Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan biakmi Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Pathian pennak tlung ko seh. Tuzan ah Pathian bia i ruahṭi ka duhmi cu van le vawlei sertu kan Pathian nih hin zeidah a duh bik? Minung kan cungah hin zeidah a duh bik? Timi si lai i Bawipa nih a duh bikmi cu a nawl ngeih a duh bik. Rian kan ṭuannak ah boss te lung kan ton hna ahcun boss te nih dawtmi kan si. Kan nupi le nih va le nawl nan ngeih cun kan i lawm. Kan nupi le kha nan nawl te kan in, kan in ngeih hna cun kan i lawm tuk. Cun kan chungchuak kan fale nih hringtu pa le nawl nan kan ngeih cun kan i lawm bak. Cu bantuk cun kan Pathian nih hin a duh bikmi cu a nawl ngeih bak si. Le tuchan mi piangthar hi zo tikah Pathian nawl ngaimi hi an um maw um lo dah? A tlum ti lawng an si lai. Genesis Malakhi tiang khi zoh u law Israel mi hna Bawipa nawl an ngaih lo tikah Bawipa nih fak tuk in a sikvelh hna cu. Ka sunparnak ca ding kan ser hna, ka nawl ngai ding kan ser hna ti a nawl an ngaih lo tikah sal hna kum zali tanter ko hna cu. Dan a tat hna ning a fak, khakha a huat hna ca si loin a dawt tuk hna ca a sikmi hna si. Le Pathian nawlngeih timi cu Pathian hi kan tawng kho lo, kan muai kho fawn lo. Na nawl kan ngai ti sal a zei cu dah kan ngeih lai? Mah khakha mi tampi nih an buai ngaimi si tuzan ah hin khakha chim ka duh. Le tuchan mi piangthar pawl hi Pathian nawl kan ngai bak lo. I ngaithiam u ti le kan ngaithiam lo. Nan pum thiang thlarau biak na si thianhlim u kan thianhlim lo. A cheu nih a piangtharmi zong nih khaini an hmawm pah, kuyan tuah pah, bia ṭhalo an chim pah. A cheu nih rawl kan ul ngai nain kan thinlung kan ul lo, kan hmur kan ul lo. Mi piangthar zachiami kan si. Ai uahmi, a lung a lianmi, keimah tinak khatmi kan si. Bawipa duh lo ning kan nung dih. Cucaah hika a hmasa bik ah chim ka duhmi cu Naaman ralbawipa kong kha chim ka duh. Si hlah aw si. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga a me pakhat kan zoh tikah siangpahrang a ngan kuat hnihnak a ngan panga me pakhat kan zoh tikah Naaman ralbawipa cu nan theih bantukin thingmui zawtnak a neimi si ti si. Raldoh a thiam tukmi pa a si caah Syria mi le Israel mi hi an i do zungzal i caan dongh tiang ai do ding an si. Kha lio chan in an do lengmang. Cu tikah cun Naaman ralbawipa cu raldo thiammi si, angki lianmi a ei caah a thingmui zawtnak a dang a lang kho lo. Sihmanhsehlaw Israel ral an doh lio ah khan Israel mi hna lak i salnu pakhat kha a rawl chumtu ding an tlaih i a rawl an chumhter tikah cu nu nih a timi cu ka bawipa hi a zawtnak hi Israel ram chungah Syria ram chungah an damter khawh lo caah hin Israel mi lakah hin Elisa um i amah sinah va kal selaw a zawtnak hi a dam ko lai tiah a ti. Cu tikah a bawipa sinah Syria siangpahrang pa sinah a va kal. A va kal tikah a timi cu na damnak ding si ahcun na kal ko lai. Laksawng ngun talen puan ṭha ṭha hna le kan phurhter lai. Sal nai ken hna lai, ci ding la nai ken lai na va kal lai i ca kan ṭial piakmi na va pek lai ti. Ca ṭialmi zeitindah ti ti si ahcun Israel siangpahrang ka ralbawipa Naaman bawipa thingmui zawtnak he rak damter tiah order a ming bantuk in a tuah. A tuah tikah a va kal tikah cun Israel siangpahrang a thinhan khawh ning cu minung hi a thi i a nunter khotu ah a ka rel. Ningcang lo ral thawh a duh ka sualnak a kawlmi si. Ka mi hna nih ruat tuah u ti le a puan a thleh. Cu tikah hlanlio profet pawl he an mak tuknak cu siangpahrang nih einak khaan chung i a dream a seihkuzi te hna kha an umnak hmun in an rak theih. Kha bantuk a si caah Israel mi hna lakah hin thingmui zawtnak a damter khotu profet an um ko ti hi Israel siangpahrang nih a theih khawh nakhnga ka sinah ratter u a ti. Cu tikah a va kal a va thlah tikah an va kal an va kal an va kal tikah ani ai ruah ning ah cun thla a ka campiak lai maw a ka tongh lai ka dam lai ti a ruah. Sihmanhsehlaw Elisa nih timi cu Naaman ralbawipa inn ram a phak bak ah va kal law Jordan tiva voi sarih in vai kholh a ti. A thin a hang tuk. Ka zawtnak hi kholh i dammi si lo. Nanmah Jordan tiva hi tluk a ṭha lomi a hnawmtammi Hi kan ka dam kho lai lo. Kan ram ah pei tiva a ṭha tukmi an um cu thiangmi kai kholh diam cang hnga lo maw ti. Ani a thei lomi zeidah si ti si ahcun Pathian prophet nih zeidah a ka fial ti thei lo. Tuchan Khrihfa simi vialte hna zong hi nizan ah kan chim bantuk khan kanmah lei kam in tuah a haumi tuah lo bak in thluachuah hmuh kan duh. Tuak hmanh camping crusade revival crusade zong hi voi tampi tuah lengmang u law kan in cawnpiakmi hna vialte hi thideng mang in caan kan pek i rawl kan ulmi kan in kan chimmi thawngṭha vialte hi nanmah lei kam in a ṭha tuk nan ti ko lai nain nizan ah zei kan ti kha Bible carel nan Khrihfabu ah nikhat ah nazi a cheu te tal Bible ca a rel pengmi Khrihfabu nan si cang lai. Pastor pek nu upa pek Khrihfa upa pek member vialte nikhat ah nazi cheu te tal Bible ca rel lomi hodah ṭhang kho lai? Zumnak le ṭhan nga lo. Tutan zong kan cawnmi vialte a ṭha tuk nan ti zongah nanmah lei kam tuah ding kha nizan ah kan cawn cang. Family pumhnak tuah bal lomi kan thawk a hau lai. Mi ngaihthiam nun a nei lomi mit puarhrangmi pawl vialte a ṭha lo tukmi si caah tei khawh kan i zuam lai kha kan cawn ṭhan te lai. Cucaah thlacam kong zong thaizing hi thaizing hi rawl kong kan cawng lai. A si khawh ahcun ai manmi vialte van ra u. Rawl ul hi zeitluk in dah a power a ṭhawn i zawtnak vialte damnak a si, chiatsernak zong luat dihnak a si, tarifah, kengfah, zeidah thikai te hna an tla dih damnak a sinak le minung tampi an damnak kong kha tette zong kan khan pah lai. Vei mu zoh hmanh u law kan fale hi Pathian nawl ngaimi si hna seh ti na duh ahcun nu le pa dawh Pathian nawl ngaimi si kan hauh cu aw. Pathian nawl ngaih timi zei a si hnga? A duhmi tuah, a duh lomi tuah lo si cu. Zeiruang dah sianginn an kai lengmang i cathiam an i tim? Ca ka cawn lengmang i ca ka thiam ahcun ka va awn te tikah a benefit khi a ṭhat caah siangkai nih an kai. Zeiruang sushi dawr te nan tuah, arin te nan tuah, an re thei an ca nan pekmi a tam khawh ning rel cawk si lo. Zeiruangah tangka tampi ka hmu te lai, a benefit kan zoh. Cu bantuk cun Pathian nawl ka ngeih ahcun zeidah ka si lai timi kha na ruah hau cu. Hi van le vawlei hmanh a ser khotu Pathian, nangmah le keimah kan ser khotu Pathian, hell tlaknak zawl zong a nei i vancung kaiternak nawl zong a neimi Pathian. Amah cu pei dawt bik ding, a lungton bik ding si cu, a nawl ngei bak ding si cu. Kha zeitindah nawl ngei si ti a tang kan chim te lai i mah caah cun nan fale nih nan nawl ning ngaih nin lawm ko lo maw lawm ee. Fa pahnih nei u law pakhat nih hin na lung an fahter tuk lai fa cio cio an si ko ee. Pakhat na fa nih hong lawi bak hin papa an hak lengmang rian na chimmi vialte an tuah piak dih na keden zong an hnawh piak na thil an ṭei piak dih na sinah hin ai an dawt tuk nan i daw tuk Khapa kha cu an hal lomi tiang zong an pek duhnak lungthin na nei lai i a aw thei peng na duh lai a fel tuk ca zing le a lawi zong ah khan na zei pawi lai lo a fel tuk cu ta sihmanhsehlaw fa cio cio ah mi piangthar cio cio ah mi thintawi mi bultan mi uah fei siloah mu nu le pa chim a ngai lomi zudin te hna mang pa mi DUI hna mi pa mi cu zeitin dah zan tim ah pei a len ah kan lungre thei tuk cang lai cu tangka van kan hal ahcun a hrol ti dah tuah cang lai kan lungre thei tuk cang cu aw kha bantuk kan Pathian nih hin piangtharmi pahnih kan um lai a nawl ngaimi a let tam tuk na kan dawt thi hnu ahcun vancung cun kai cio ko lai e cu ruangah kei nih 2022 kum thok ka te khan Bawipa promise ka pekmi cu ka nun chung vialte na nawl ka ngai lai ee Bawipa promise kan pek ninga rawl te ka ul kai man lo caan ninga lawng rawl cam nak caan ka nei ka nun chung vialte hi na nawl ka ngai lai ka ṭah bu zong mi ka ngaihthiam hna lai kai toidor lai ka minung hawi zeitluk in ka cungah pressure ka pemi zong kha hna ka hnawh hna lai lo kei cu vawlei ca mithi bantuk ka si lai a nawl ka ngei bak a thluachuah cu vei mu a nawl a ngai tukmi hna thluachuah cu a nawl ngai lomi mi piangthar duhpaoh mi nih a co hrim nan co kho lai lo mi tampi voi tampi ka ti tawnmi cu atu i nan comi thluachuah tham cu zoh u law Zeitin lai Bible carel zong huam lo viar thlacam zong huam lo viar innchung kar pum an huam lo viar i thazaang in nan kawl men pei si ko cu vancung rami thluachuah si lo ka timi hna cu hi thamtham cu hell tla dingmi Pathian um lo timi me kan man ang rum deuh le hi vancung rami Pathian thluachuah timi cu fale na van pian thar viar tuak hmanh toidor nun ngaihthiam nun Bawipa nawl ngei te hna cu inn le lo zong thlen khawh si lo. A thluachuah ngan taktak mi si cu. Bawipa na ka zaangfah a ka coter cu. Kha a si cu ni ka na man ro Bawipa kong kan van chim ṭhan lai. Tuchan mi piangthar zong nih kanmah tein Bible carel huam lo bak in thlarau lei ṭhawn kan duh cu. Innchungkhur kha pum zong huam lo hei tuak hmanh. Thlacam ni khat ah zi thlacam kong thaizing kan cawn te lai. Bawipa he chon a duh lomi hna si ahcun zeitin he zumnak lei kan ṭhan kan ṭhawn ko lai na thlacamnak zong mizaw zong an bal la lo cu aw. Ni na pa kong tampi kan cawn. Mah pommi nupi hmanh a daw kho lomi zeitindah thluachuah cu kan hmuh khawh hnga? Fale hmanh chungkhar pumpi a huam lomi nih cun Bible carelpi huam lomi nih cun hi American minthang pawl phungchim kan kan kan, kan ngai ti lai ti a huam lomi zeitindah kan zumnak lei kan ṭhen khawh lai? Biakinn thamtham cu zarhkhat ah voihnih lawng kan phan. Inn chung pei nun cawnnak a ṭha bikmi si ko cu. Nupi le sinah nun cawn, val sinah nun cawn, fale sinah nun cawn. Innchung hi a biapi bikmi hmunhma si cu. Innchung karkar fale chim ngaimi cu biakinn zong ah chim an ngai bak. Innchung karkar nu le pa felmi cu Khrihfabu zong ah an nun tam tuk cawn ding um cu. Le Naaman ralbawipa zong hi ani ai ruah ning ahcun thlacamnak lawng in dam a duh cang cang. Atu chan mi piangthar zong hi kanmah Pathian mi hman pawl thlacamnak lawng dam an duh cang cu hi. Anmah tein rawl ei ti ding i ralrin ding simi an i ralring ti lo. Mitku vuai deuh i ding zong an thei ti lo. Ti tampi din i za le ro e lo te um i ti tampi din ah chunglei zeitluk in dah a dam timi zong an thei ti lo. Chunglei zawtnak chia vialte a dam dih, thinlung thlarau a dam dih, kengfah te hna a dam dih thei ti lo. Thlacamnak le si lawnglawng nih bochan cu aw. Kanmah tein Pathian nih thlua kan pek. Hi thlua hi Pathian he pehtlaihter i ningcang tein hman a hau cu aw. Hmur zong hi hman hau cu aw. Kan thinlung zong hi Pathian thlarau nih ukter i dingfel tein hmanter hau. Kha Naaman ralbawipa cu a thinhang tuk sihmanhsehlaw a sin i kalmi pakhat sinum pakhat nih timi cu ka bawipa tu hi Bible ning si loin tlawmpal te ka van kauh si ahcun dam duh ah kan ra ne lo maw? Dam duh ah pei na ka honpi cu na damnak ding si ahcun prophet nih an fialmi rian cu na tuah awk si lo maw ti. Tu zaran kan zei ti dah kan hon? Zeiruang dah pastor le Khrihfa pa nih khuakhang laireltu nih revival crusade nan tuah lengmang? Dam duh ah Ngaihthiam nun i ṭhan, toidor nun i ṭhan, Pathian nawl ngeih i ṭhan, nu le va dawt i ṭhan, pulpit cung caan hman i ṭhan, a lamkip i ṭhannak ca dingah tuahmi si. Mah khakha kan in cawnpiakmi hna kha nai nunpi lo ahcun na ṭhang kho lai lo. Bible carel a ṭha timi thluachuah an co lo. A rel bak thluahmah mi nih thluachuah an co. Mi ngaihthiam a ṭha timi nih thluachuah an co lo. Ṭah bu zong in mi a ngaithiam lengmang mi nih thluachuah an co cu. Oh. Tuah ko law hika zong ah hin Naaman bawipa zong cu dam duh na ra ne lo maw ti. Atu zong dam duh kan ra. Tuzan i kan cawnmi zan ah kan cawnmi tian zan kan cawnmi vialte kha a tuah taktak tu nih ti ka nolh lengmang mi si. Ani kha a lung hong fim vuai mai aw a si tak. Dam duh a pei ka rat cu. A huam na lo pin a va kal le voi ruk ai kholh a dam kho lo. Voi sari ai kholh bak a hong chuak le a tisa hi ngakchia tisa bantuk ai cang e ti. Kan Pathian hi sunparnak co ko seh. Kan Pathian hi zeitluk a lian nganmi dah a si. Van le vawlei zong ser khawh, na fa sualmi zong rem dih khawh, na innchungkhar zong a rem dih khawh, rem khawh lomi nei lo. Amah belte minung nih hin a nawl ngeih ve hau cu. A duh ning nun ve hau, lungkhon te hna, i uah te hna, keimah ti te hna hi hru cikcek lungzum chuih ka timi cu. Miphun thleidannak neih Hakha he Thantlang he Tidim he Falam he hruh lawngte hruh lawngte kanmah Baptist pi ti nih Living Church UPC da cha vawlei cungah si khomi lung lomi lungput a neimi vancung pennak a pemh lomi mu bu thleidannak te hna neih sullam nei lo takmi pawl mu. Cucaah kan fale hi dam hna seh ti kan duh, kanmah zong dam seh ti kan duh, Khrihfabu zong dam seh ti kan duh mi cu Bawipa a nawl ngeih bak hau ko cu. A duh ning te nun piak hau. Bawipa nih mi huat duh lo. Mi ngaihthiam a duh, toidor a duh. Na tangka a tomtomnak in toidor nih Bawipa lawmhter deuh. Bible ah kan hmu lo maw a khat hi te. Mi ngei lam hallelujah ti ṭha maw lam ding si maw sia keimah zong mi lam bak ka si cu. Lamnak zong hin ngaihthiam nun a duh deuh Bawipa nih. Hi Laimi nih kan thei kho lo. Voi tampi ka chim tawn ṭheu. Hallelujah ti peng ṭung si chiat tuk nga lo te. Pulpit cung i necktie he biachu te biachim thiam ngai ṭung i Khrihfa pa meeting na thin tawi taktak mi si kho lo cu aw. Kha ruangah kan kan dam kho lo kan dam kho lo mi sawt chi mang mi te hna mu. Cucaah innchungkhur khar kan thluachuah hmuhnak dingah kan fale kanmah motor kan mong zongah Pathian nih venmi innchungkhur khar a piangthar viarmi dawtnak in innchungkhar khar dirhmi kan si khawhnak dingah tuzan hi ka zeidek ti ka khuh pa lengmang a ruah ka thei lo. Sorry si ka ngaithiam lo mu. Kan pum damnak dingah, kan fal dam, chungkhar damnak dingah, Khrihfabu damnak ca dingah, zawtnak vialte damnak ca dingah hin Bawipa nawl ngeih a ṭha tuk i atu ah Bawipa nih ka aw ai hlan, ka mui ai hlan i mah innchungkhar kar le mah Khrihfabu hmanh ah um kho ti lo Bawipa nih a ka hman lio caan ah hin atu ah Pathian nih nan hmai a ka dirter ka chimmi paohpaoh a tuahmi hi Pathian nawl ngei bak si aw. Zeidah Pathian a tong khawh ṭung lo. Nazi pariat ah kan thok lai timi pariat le minute panga phanmi kha nawl ngai lomi cu nan si aw. Pariat ah kan thok lai timi pariat hlan deuh a phanmi kha nawl ngaimi cu kan si aw. Kan fale ca zong ah chim ka duhmi cu thluachuah vialte hi nu le pa nawl ngeihnak in a luangmi si cu. Pathian sin rami thluachuah paoh hi fale kong kan cawn kan cawn man si kan cawng te lai mu. Peter zong kha zan khuadei te sur a vorh tikah a tlai kho lo. A tlai lo tikah a lung a rawk tuk i a sur kha a suk cang. Kan Bawipa Jesuh khuaruahhar Pathian a simi cu a sin a va phak tikah Peter na sur kha a thunak le vorh ti. Peter cu Galilee ram hrawnghrang i ngatlei ai cawmmi pa nga an chuah caan zong a thei taktak mi pa expert bak a simi pa kha nga a tlei lo tikah a lung a dong tuk i sur a sut cang. Kan Bawipa Jesuh nih a va ton tikah na sur kha Luk a ngan panga mi pakhat kan zoh tikah a thuhnak lei khin hei vor a ti. Na lawng ka ṭhial deuh le thuhnak lei vor tikah Bawipa zan khuadei ka vorh cang le aw ka lung a dong bak a ti lo. Ka vorh ṭualmal ko nan ka tlai kho bak lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih vorh na ka ti ahcun ka vorh ko lai. Zohhmanh. Bawipa nih tuah a timi tuah hi dawh thluachuah muhnak si cu. I ngaithiam u ti i ngaihthiam dawh thluachuah muhnak si aw. I toidor u ti toidor hi kha toidor cu kan theih ko mi cu mi ngaihthiam cu kan theih ko mi cu kan tuah kho lo. Zei tuah kho khe lai. Bible channel hman kan huam ṭung lo. Thlacam hman kan huam ṭung lo. Facebook zoh lawng lawng zin dah si khawh lai. Rawl na van ul ruangmang ve, thla van cam deuh, Pathian ca tan caan tam deuh pek. Bawipa hi thinlung in pehtlaih peng, nun tampi kan cawn tikah keimah mi puar pa, mi lukhuai lawng ṭhawng mi pa hmanh pei ka ṭah buin mi tam tuk ka ngei thiam dih cang hna hi. Khrihfa pa ka ṭuan ka tiang ah hin Thiang Thlarau power nih a ka hruai ko nain rawl ka ul tuk caah ngaihthiam nun ka nei lo, vancung pennak ka pem lo caah toidor nun zong ka nei lo, ka nupi zong khi dawt ding ka daw thiam lo. Vancung pennak ka van pem tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah i khatluk a puarmi pa kha kai toidor bak. Thin tawi taktak mi pa kha ka thin a sau khawh ning. Mi ngaihthiam timi kha ka nupi ngaihthiam tin kai foih tuk. Kan Khrihfabu i hi nu hi pa hi cu a ka uar lo deuh, ka kong ka ceih timi pa kha dawt khawh ding kai zuam thluahmah. Ai dang taktak khi cu. Kha ca khan hika Peter zong hi zoh law a van vor tikah nga tam tuk a tlei tikah khan a sur zong nih khan a tlum ti lo. A lawng tiang ti chung ai pil ti cu. A pil cuahmah. Vor a timi a vorh caah a si. Bawipa Pathian nih tuah u a timi tuah hi thluachuah hmuhnak si. Tuah hlah timi tuah lo thluachuah hmuhnak si. Tuah u law kan rianṭuannak kan boss te hmanh kan ṭih hna cu. Cu bantuk cun kan Pathian nih hin amah a nawl ngeih a duh bik cu. Cu ruangah Peter kha a nawl a ngei hmasa caah Pathian sunparnak lianngan tuk a hmuh tikah hika kan fale tahchunhnak ka chim ahcun nu le pa nih kan hru zong hru lo zong kan fi zong fim lo zong ah nu le pa kan um lo cun vawlei cungah a chuah zong nan chuak lai lo cah khan mirang nawl nih cawn ding si lo. Sianginn ah kan fale vialte hi mirang saza pawl an hruhter dih cang hna cu. Zeiruang dah an hruhter hna? Na duh lomi an na nu le pa nih an in push kho lo ti cu. Zawng in minung kan chuak an ti rih hna cu. Ka thinlung a vik van ra mu. Nu le pa nih hin thi dengmang in nu le nih kan in hrin hna an in hrin hna cu. Nan zutnek nan hna vialte hnawh dih si cu. Cu ahcun maw Mirang pawl Pathian thei lomi nawl cu kan i cawn lai. Bible law Jesuh law vialte he teh minung serchommi law bia nakin Bible Jesuh law pei biapi deuh cu. Na nu le na pa upat lai upat bak ding si cu. Na nu le pa bia ngai ngaih ding si aw. Nu le pa nih kan duh lomi na kan nam chih kho lo na kan phut kho lo ti cu. Nu le pa cu a ṭha bakmi lawng chim si kan hru zong kan fim zongah. Cu ruang ka ti lengmang mi cu na pa na nu homeless an si zongah trawngsa an si zongah lamkam i itmi zuri pa si zong na nu le pa no pat lo zei thluachuah an um bal lai lo. Bible ning bak si ko cu. Kha kha cu van kal tak si. Cu ruangah Peter kha nga tam tuk a tlaih ruangah a nawl ngei tuk caah nga tam tuk a tlaih. A tlaih tikah Bawipa kai lawm tuk ee a ti sawsawh lo. A khup ai bil bak i kei cu misual ka si ka kal tak ti cu. Zeihmanh a si lo zia Pathian sunparnak lianngan tuk kan hmuh tikah hin kan nih pawl zong hi mu kei zong Bawipa nih a ka zaangfah ca kha ka lio crusade na tuah i pipu chiatsernak chahpiaknak na van tuah khan pei ka umnak hmun tein Pathian ka rak bia ve le ka zawtnak vialte dam dih cu chiatsernak zong ka luat bak ka zan bang Bawipa nih a ka chimh an van ti tikah khin i phorhlawt fawi te phung voi khat na chim i voi 20 ka ngei cang khi necktie nak mi nai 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 tuah i angki sin nai mi kha voi 20 ka ngei cang kha chuah ka co tuk an ti ah khin i phorhlawt fawi te a si lo. Bawipa nangmah na si e kun colh lengmang si cu vancung pennak pem lo ahcun keimah ti khi si ko. Evangelist Paul zong, pastor zong. Cucaah Peter zong kha a khup ai bil i Bawipa, kei cu misual ka si, ka kal tak law ti. Bawipa nih zeiti? Peter, cu hlan cu ngatla in nai cawm, atu cu minung na tlai cang lai. Kei zong sushi tama bak sushi expert ka si cu. Kan nih chan lio na kan sushi tuah mi kha zia zi tlawmpal te lawng kan si kha aw, kha tangka tampi ka rak tong ve cang cu aw, sushi dawr ṭha ṭha rak nei cu. Kha vialte ka hlawt khawhnak cu vawlei hi kan nung thai lai lo, kan thi nge lai i vawlei ah zei hi dah a biapi bik ti Pathian a ka hngalhter su le kanmah bantuk kan cu nan si khawh lai lo ca khan nanmah le nan level cio sushi nan tuah pa zongah, arin nan tuah pa zongah, zei nan tuah pa poah Bible carel a hau, thlacam bun rian tuan a hau mu, motor mong a hau takhan mu, nunnak Pathian pennak kawl ding a si. Cucaah Bawipa Jesuh nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Matthai ngan 7 a hme 21 ah Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo ti kha. Laimi mi piangthar vialte nih Bawipa kan ti dih i Pathian pennak, vancung pennak chungah nan lut dih lai tinak si lo ti. Le nan nih Khrihfabu cu a voi khatnak ka hon a si caah vancung pennak le khamnak hi cawh lo ding si. Khamnak co hnu ah Pathian pennak, vancung pennak chungah luh a si caah vancung ah na pennak tlun bantukin vawlei na pennak tlung ko seh, vancung ah na duhnak an tuah ban vawlei na duhnak tuah si ko seh timi vialte kha. Cu ruangah i kan a chimmi cu Matthai ngan 7 me 21 ah Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak cu an lut dih lai tinak si lo, sihmanhsehlaw vancung ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng an lut lai ti. Bawipa nih zeitindah tuah hna seh ti a duh? Ka nawl ngai hna seh. I ngai vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin nu le va nan ngaithiam lai, pa le fa nan ngaithiam lai, Khrihfabu nan ngaithiam lai. Ngaihthiam nun a kawlmi, ngaihthiam nun a neimi nih i toidor u a ti, thinlung thiang u a ti, dingfel u a ti. Kha vialte kha a tuah taktak mi, na nu le na pa upat upat taktak mi, na va hmai toidor, na nupi daw a tuah taktak mi lawngte kha Pathian pennak chung lut ding cu kan si. A dingfel tukmi nih co dingmi thluachuah cu mi piangthar mi dingfel lo nih co phung si lo. Cucaah a tangah van chapmi cu 22nak ah cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna, khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai ti kha. Tuchan evangelist pastor le Pathian rianṭuanmi nih khuachia kan ṭhawl maw ṭhawl, kei zong tampi ka ṭhawl ve. Mizaw dam maw America nin Laitlang thla ka cami Bawipa nih damter. O Australia an dam ai tluk a hlami khi. Miracle phunphun Bawipa nih tuah keimah hmangin. Kha adang zong nih an tuah ve. Sihmanhsehlaw tangah a chimmi cu oh hika hin Jesuh min thawngṭha kan chim. A tangah van chimmi cu khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo, kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna tiah ka ti hna lai ti. Hi zeidah a si? Tuchan evangelist mi puar tukmi pawl, ai toidor lomi, keimah ti cemmi pawl, pastor keimah cem a timi mi pawl, lam ṭhawn ngai ṭung i mi ṭhalo mi kong ceih diriam kho lomi pawl vialte hi Bawipa nawl ngai lomi vialte pennak chung lut lomi cu kan si cu. Jonah bantuk i Pathian thlarau nih hruai ko ṭung i Pathian nawl ngai lomi pawl hi cawnpiaknak khamnak kong si lo, pennak thawngṭha si. Cucaah vancung pennak thawngṭha chimmi kei kha ka si. Khamnak le revival lei hi ka kal ti lo. Pennak lawng tein ka kal peng. Zeiruangah ti si ahcun Laimi kan piangthar ko nain tazacuai zong zei kan rel lo. Nulva ṭhen zong zei kan rel lo. Lihchim zong kan zei kan rel lo. Corruption zikno zong zeihmanh kan rel lo. Tidim e Hakha Thlantlang vei zeidah zeidah ai ning cang lo tuk in kan tlong leng. Kha ruang ka lung a fak tuk i atu tiang hi tangka tampi kawl ka thei ka kawl ka kal ka kawl bal lai lo kei cu. Laimi ai rawkmi vialte a remhtu si lawng ka duh. Khrihfabu thluak man thiam lomi thinlung man thiam lomi mu tahchunhnak pastor lak zong ah mu tahchunhnak ah dawt deuhmi neih dawt lo dawt lo deuhmi neih takhan a si kho lo cu. Kha vialte surgery tuahtu dingah operation tuahtu dingah Bawipa nih a thlah ve cu. Satan mi lungfa in chim ka duh lo ki cu. Toidor tein sal sinak thim te lawng chim ka duh. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuan ah seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti. Thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ee tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai ngan paruk a me 33 ah kan cawnpiak. Hi Bible cacang hi 2009 ah khan ka khup thal ah ka leh dih hin hin. Kha ruang hi bantuk umnak si cu. Zeidang vialte rak Pathian pennak kawl u ti. Atu cu kanmah duhnak lawng te kan kawl, kanmah lungtlin kan kawl, inn ṭha lo ṭha kan kawlnak ah khi zik kan ti lai kan kawl lai lo tinak si lo thlacam zong huam lo viar Bible ca zong huam lo viar kan tikah cun caan ah van ro deuh tikah nu le va karlak ah i siknak tampi chuak kan straight cang. Fale nih chim ngei lo an van ṭhang cang. American ah rawhralnak lawng te ruangah Pathian pennak kawl lo kanmah pennak kan kawl peng. Khrihfa pa meeting tuah zongah kanmah duhnak tlinter kan zuam Pathian duhnak a lungtling maw tling lo ti kan tuak lo. Khrihfabu hruainak zongah kha ruangah thluachuah kan sung dih. Bawipa nawl ngaimi thluachuah kan sung dih. Bawipa nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a hmuh dih hmuh lomi nei lo. A thli te kan tuahmi hmuh dih. Nawlngeihnak vialte amah kut chung um. Ah, nannih hi kan caan a tawi tuk caah chim ding a tam tuk fawn le kai lak lawh viar keimah zong hi mu. Cun le zan ah hin nazi pakhat le 20 hrawng lawng chimnak caan kan i fawn tikah khan kannih pawl nih le nazi pahnih te hna chimmi kan si aw le zeiti awk ṭha lo. Vancung pennak kong hi tampi in cawnpiak kan duh hna cu aw. Family kong lawng mah nih nu kong chim ding a tang rih, pa kong voi hnih chim ding a tang rih. Hi vialte van chim ahcun a dih cang la. Lan sinan sinan kan chim khawhmi tu Bawipa nih thluachuah kan pek piak si law. Asinain tu chun ah khan an van kan khuat pa lamang le pa kong lawng te nan chim na chim na chim le nu kong na chim ve hau ti si. Calgary Canada kalnak ah nu pa kong voi hnih ka chim le nu kong ka chim an ti lo ai. An i cenat lo ni. Atu ka va kal ṭhan la le chim ṭhan hau la. Kha vawlei cung ah hin vawlei cung minung a kan hringtu ding ah minung tampi Bawipa nih ser hna lo. Pahnih lawng ser hna. Evi le Adam lawng ser hna. Sihmanhsehlaw pahnih te lawng nan si ai tiah palhnak an tuah tikah Pathian nawl an ngei lo tikah Pathian nawl tu ngei i ei hlah u timi ei lo ding simi kha Satan pi vancung ah umnak nawl ti nei ti lomi vawlei an van thlakmi pa kha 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 crusade tuah ve hna cu. Sual tuah thiam bak lomi Evi le Adam kha crusade va tuah hna tikah hi thingthei hi Pathian nih nan ei lai lo ti an ti tak hna maw ti aw a kan ti a tong zong tong hlah a kan ti tiah minu nih ti cu aw kha cu van chim a sau tuk lai ca khan a van ei tikah cu hlan i an neih bal lomi lungput an nei dih. An thlarau chung Pathian thlarau kha a chuak i minung thlarau lawng an neih tikah atu i lung theihnak kan neihmi vialte vut an nei dih, ningzah zong an nei dih. Kha an rak nei bal lo. Pahnih lawng nan si ai a ti lo. An an tak lawng an um kha an van i thei ciammam. Cu hlan ah cun an tak lawng bak an um ko nain Pathian thinlung le Pathian thlarau kha an chung am caah ningzah timi lo, zawt tim lo ma kha mu vancung pennak nun kan rak timi a hram thok hi rak si cu. Le mah cu an tak lawng an um tikah ani dum chungah khan an i thup cang. Bawipa zan le hong i chawh tikah mipa Adam khoidah na um ti ei hlak ngan timi na ei dara ti le ai thaw le zeidah ti chim si ahcun kha lio te ah khan hitin rak ti selaw ṭha ngai hnga ka ti. Bawipa kan ei sual bak hong kan ngaithiam ti rak nawl selaw ṭha tuk nga nain ani si lo. Nu na ka ser piak mi nih khan a ka pek le ka ei ti. Minu zei ruang dah na ei ti le rulpi nih a ka pek le ka ei ti si. Kha ruangah vancung pennak nun na pemh hlan lo cu Evi le Adam lungput na neih chung paoh cu keimah palh a si, keimah chambau si, zeitik hmanh na ti duh lai lo. Kan nu nangmah ruangah, kan pa nangmah ruangah, kan pastor nangmah ruangah, kan chairman nangmah ruangah na ti zungzal ko lai. Vancung pennak ka bantuk si lo. Aw, keimah chambau ruang si ka ngaithiam. Vei aw, vancung pennak pem le pem hlan cu ai dan khawh ning cu. Vancung pennak kan pemh hlan ahcun Khrihfa pa te hna saupi ka ṭuan ve le mu. Ka pal lonak cia cungah cun a hmaan ṭia ka dir ka ti le no so ka duh bak lo. Asinain vancung pennak van pem ahcun a pal lo bakmi nih a palmi kan ngaihthiam thluahmah hna cu cu tluk cun ai dang kho cu. vancung pennak hi kan miphun vialte nih an pemh hna lo ka au peng ko lai. Vancung pennak hi rawl cam in kawl hau, thlacam Bible carelnak in kawl hau. Pathian thiang thlarau bawmh hal peng hau cu. Vancung pennak na co ahcun mu, na luh ahcun mu, na khuamuh ning ai thleng lai. Na phungchim ngeih duhmi zong ai thleng lai. Vawlei na tlaihchan ning ai thleng dih lai. Bawipa thluachuah kan pe ti hau lo. Thluachuah vialte dotdot an pek thluahmah ko lai. Khakha atu keimah nih ka co cu. Cu ahcun ya ei lah kan timi hna nan ei ruangah mipa kha chiat a ser bak Pathian nih. Na nupi le na fale cawmnak dingah cei cikcek thlan put in rian na ṭuan lai. Vawlei zong chiat a ser. Minu zong kha nau neihnak ding kha na nau neih hi a har khawh chung har lai timi a tuah. Cun rulpi zong kha mi kedil cuk nai tim lai i na lu bak ah hin rial chin in in zuam ve lai chiatserh vir cia hna cu. Kha ruangah khan Pathian nawl an ngeih lo ruangah Evi le Adam fale pawl vialte cu cawnpiak hau lo bakin sual hi automatic kan thiam ko cu. Ho nih dah sual a kan cawnpiak bal? Cawnpiak hlah. Zeiruangah cangai sir kalmi cu kan kal cio ko lai cu. Kha ruangah khan khamnak thawngṭha kan chim ah khan kha bantuk pawl kan chim tawnmi si. Cucaah cun mi tampi nih hin Pathian nawl ngaimi kan hngar ngai hna le ai toidormi kan hngar ngai hna le kanmah nih hin neih ve i thluachuah co kan i tim lo. Curuang Israel mi hna ka Bawipa nih timi hna cu nawl ka pekmi hna cu mah hi pei si ko cu ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai cun ka ong pem nan duh ahcun ka nawlbia kha zul ko hna u ka ti ti Jeremiah a ngan pasarih me 23 ah American ram thumnak a phanmi vialte Europe Australia vialte ka kalnak zong ka chim peng cu ram thumnak kan phannak ding ah kan phaknak hin Laimi a simi popo ai phurlo ngam ding pakhat kan si lo. Lai le motor hmai lei hmanh kan ṭhut bal ṭung lo. Cycle hmanh kan nei bal ṭung lo. Mah ka kong ka van chim ahcun chim ding a tam tuk. Pathian nawl ngai ding kan si, miphun dang huat ding kan si lo. Minak hna ṭhin hei te nga ngei mu, mirang hna ṭhin ci ngang ti zong hi hmuh ning hmaan lo bak mi vancung pennak pek lo mi cu. Spain in hmai nih sawh pah mu. A ngai ti cun Spain minak pawl hmai kan ni Laimi pawl le bang hi aw. Ralkap sakhan i sushi ka tuah lio minak pa ka hawipa nih ti cu Asian pawl hi cu ti kan in zoh hna nan mu hi ai lo viar kan in hmuh hna a ti cu aw kan in thleidang kho bak hna lo ti cu khi ceu ah khan dawh kan ruah ko cu kan nih nih hin ti zei miphun thleidannak zong nei ding kan si kan nih kan nih Laimi rian cu sifahnak ram in America ram ah kan phakter tu Pathian nawl ngai ding kan si. Duh paoh um ngam ding kan si lo. Kan pem lo tuk cu atu ka ti lengmang cu atu ning te kan si an cun Pathian nih cei ko in a kan ṭhuat te lak timi cu zeitin kan ṭhuat te hnga? Kan fanu kan fapa le pawl vialte hi a vai vonter pat te hna la tang ka chim te lai. Pathian nawl ngeih lo man Israel mi nih a tuah hna ning cu. Atu zong i Bible carel kan huam ti lo, thlacam kan huam ti lo, chera chiket na pe duh lo bantuk, thawhlawm na pe duh lo bantuk, biak kal hna nuammi thei ti lo ahcun kha kan fale next generation a thlen lo la. Cei cik cik in kan ṭap te ko lai cu. A tang kan chim cuahmah lai kha. Sihmanhsehlaw ngeih an duh lo i zeizong an rel duh lo. Anmah ruahnak le anmah lungkhonnak tu kha an zulh deuh ti. Cucaah hmai ah fong lo hnu le in kir ti cu. Atu an mi piangthar pawl hi oi tampi ka chim bantukin nikum i ngaihthiam nu na nei lomi kha atu kum ah ngeih ding kan si cang hnga lo maw? Na piantharnak kum hra a si ahcun ai toidor lomi ka toidor kan za cang hnga lo maw? Bible carel huam lomi pa kha Bible ca ai ṭhen ti lomi kan si awk si hnga lo maw? Bible ca a ṭhatnak kong nih kan chim cang. A lam kip i ṭhen ding a simi kha Bible ca an rel tikah a thaw ti lo. Zeiruangah? An tha ba tuk cang rian an ṭuannak ah. Thlacam an huam ti lo. Hmailei ah ṭhang kal loin hnulei an kir. A cheu cu nan pianthar ka nan ngai ṭhan cu. Ka rak pianthar ka khan cu ne thlacam ka huam khawh ning, Bible ca ka rel khawh ning nan ti atu cu kha bantuk ka si ti lo nan ti cu. Khakha a ṭhang lomi zeitin hme tangruk on lo tang si kai khawh si lomi cu. Khamnak tlang hrawnghrang i hel zungzal, hlimlam hrawnghrang i hel zungzal. Ngaihthiam nun nei kan za tuk cang, toidor nun nei kan za tuk cang. Khakha thaizan ah maw ka chim ti hnga? Zeiti ka kan chim ti lai mu. Hi nawlbia cauk chungah aa ṭial mi a phungbia le a nawlbia kha ul awkah nannih nih Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i Bawipa nan Pathian leiah nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in nan i mer paohpaoh ahcun an rumter hna lai ti. Deuteronomy ngan 30 relnak pahra. Rum duhmi lawngte kan si. Thinlung rum, thlarau rum, vawlei thluachuah van thluachuah hmuh kan duh. Van le vawlei sertu Pathian nawl ngei bak ah rum a si ti si cu. Tuak u law ka chim man te hnga ma mu. Khuasak tintuknak ca tuan te thawh i tlaipi lengmang i santlai lo an si ti Bible nih. Pathian nih a dawtmi a fale hna cu an i hngilh kar bak ah an herhmi a pek hna ti atu keimah nih ka co cu ma hi. Zeitik hmanh ah vawlei thluachuah ka hal bal lo. Bible ca zong rel lo viar, camping crusade nak a um ko mi na kai lo viar i chungkhar pumnak na huam lo viar i tangka nan kawlmi vialte hi a theipar hi mitthli tlaknak lawng te si dih. Innchungkhar khar Bible carel thlacam fale zong mu pastor te nan upat hna lai ngaihthiam nun nan nei lai toidor nun nei lai he khubil tun a cawnpiak pengmi hna rian bak ai chiahmi hna kha mu hmailei a ra laimi kum kua kum ra thluachuah ngan tuk cu nan fale hi aw kan fale cio hi zeitluk in lawyer an si zongah scientist fim fim zongah Pathian dawtnak an theih lo i hell an tlak ding nak sa cun chuak lo tein rak um hna su ṭha deuh. Laimi nu le pa nih hin fale an sual lo phawphawt ahcun zuan din lo zuan rit lo poah ahcun mu an pian thalo zong khan an zeihmanh poi lo cu. Ziah hme hell kong caan um ahcun kan cawn te lai. Hell um taktak cu te. Kha ka cu van kal tak ko si ka van pial. Cucaah Deuteronomy ngan 30 me pra kan hmuh bantukin ram thumnak kalmi vialte ram hnihnak a tangmi vialte zong thluachuah mu nan duh ahcun van le vawlei sertu Pathian ka nawl hi ngai ko u ca. Rum nan duh ahcun ti. Nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak in Pathian hi daw u law ti si. Zoh u law. Nupi kan in neimi hna hi nanmah hi pakhatnak ah chia loin mi nupi pakhatnak ah chia hna selaw zeitluk kan lawh hnga mu? Na va pakhatnak ah chia loin mi va hi pakhatnak ah chia reng ca zeitluk nan lawh hnga? A kan neitu thluachuah vialte a nei i a kan sertu Pathian ngaite pakhatnak chia lo i tangka pakhatnak chia, motor inn pakhatnak chia, fimnak pakhatnak chia, Pathian panganak chia cun zei Pathian nih hme duh hnga? Pathian na biak si le bia law law. Na nunnak na thazaang nih na ruahnak le kawl ka kawl bak ka co bak. Mi ngaihthiam toidor te hna tang ka kawl do kawl hauh cu. Bawipa nawl ngeih zong hi aw amasa Bawipa nawl ngai cian kan chuak cio lo. Mah ka kha kawl a hau kawl in kawl i Bawipa nawl ka ngeih zeidah ka co lai tuaktan ve hnu ah van kawl van kawl van kawl van kawl tikah cun van co te tikah cun Bawipa nawl ngaimi kan i cang cang cu. Kan chung le amah nih khan Bawipa kan nawl kan ngai cang cu. Zei zeitin zei zei zeitin tiah nihin ah kan pekmi hna nawlbia hi nan ca a har tukmi le nan phak leng a si lo ti. Hleikhatnak khan Deuteronomy ngan 30 a me hleikhatnak ah zeicahtiah kanmah Laimi hoi ka chim si ahcun ram thumnak a phanmi nan mirang holh thiam ruang zong a si lomi lihchim tein ram ṭha kan phaktermi hna hi ti hei khat cu ai ka ṭhumi ho man nan mirang holh thiam ruang American phami nan um lo khan um cio lo kha aw zeitluk ca thiam zong lihchim ta rengreng hau cu aw asinain YouTube le Facebook kan va kawl law hi kan lihchimmi Pathian tinh piakmi lam bak a si timi ka chim him lai kha thawngṭha ka rak chim ah khan minung tam tuk nih caan ka kuat Malaysia li kan chimmi ruang hin pei kan piangthar fawn le kan lungre theih tuk cu an ti le khan na chimmi kan van ngeih bak khan kan thinlung vialte dam dih ti cu hi kan kalmi lam hi cu Pathian tinhpiakmi lam bak a si timi ka chimmi cu a pem ve lomi nih cun ram thumnak kalmi hell an tla dih lai kan ti cu aw ziang an tlak la le tlak si lo te Bible pem lo tu si Israel mi kong a pe tuan tam tuk kan hmuh cu tahchunhnak ah Egypt in Egypt ram i sal an rak tan lio khan Bawipa nih cu zan hi zan ah nan chuak cang lai a ti khan nan chuah lai zan ah ni ah nan fale nih an ke zing ti lai anmah zong nih khan mu nan pawngkam i an tumbul le an thilpuan ṭha vialte kha nan hal hna lai i pek duhnak lungthin ka neihter hna lai i an in pek hna lai. Hmaizahnak lungthin ka neihter hna lai. Nan halmi paoh in pek dih hna lai i lo ko nan i zam vial pi vial la ti cu aw. Amak tu kan Pathian hi Abraham kha a nupi ai dawh tuk caah an ka thala ti a phang tuk le ka far a si ti a lih voi hnih bak chim cu. Hela tla hnga maw? Tla ne mam hlah. Kan Isak zong ka nupi ai dawh tuk caah an, an ka, ka nupi ruang an ka thala ti phang tuk le ka far a si ti ve. Peter zong nih Bawipa na thihnak ka thi vila ti ko nan aw. Jesuh Khrih an van tlaih i vailamtah cu an van khet an van hruai cang ahcun nangmah hin aw in kan in theh an van ti voi thum an hal le ti chiat ai ser dai nan chimmi pa a thei ka thei bak lomi si a hawi ka si ka si hong ka chiat se ti cu kha kan nih zong kha ram thumnak kan phak khawhnak ding li chim ta hau cu annih zong kha chim ve kha aw Makhan nan lung ai ol ṭawm sula ka chim an ṭung la lo ka ti ka van chim ta. Kha si ahcun Laimi vialte Pathian nih kan cawisan hna ram thumnak nan phak tikah nan duh paoh nan um lai lo. Kan nawl nan ngai lai. Laimi a sifak tukmi tumui zung hne lo a thlomi hi dirhmun an phaktertu hna hi keimah ka si caah khuazei zawn man ai pholo lo ka nawl ngai uh an timi si cu. Cu nawl ngeih ding nan ca i kan pekmi hna nawl nawl ngeih vialte hi nan ca har tukmi le nan phak khawh leng nan tuah khawh leng a si lo nan tuah khawh ding te kha kan fialmi hna si ko ee ti Bawipa nih. Lungpuam te hna Bawipa nawl ngei lo si cu. Kha fak pin ka chim lai. Nizan zong kan chim bantukin na va va le upat kong kan cawng rih lo. Va le hmai toidor kong kan cawng rih lo. Nupi le dawt kong kan cawn. Nupi le dawt hi Bawipa nawl ngeih. Cu ruangah nan innchungkhar kar ah na nupi nawlngeih kha va cawng hmasa innchung ah na fale chim ngai lomi sin ah khan nun va cawng. Na nupi nih na duh lo ngaimi rian an fial zongah toidornak va tuah piak. Kaka nawlngeih hram ai thawknak su. A tanglei ka chim cuahmah te lai. Mi tampi kan pem lo te Pathian na tong kho lomi na muai kho lomi khuate nawl cu na ngeih la. Na nupi nawl hmanh na ngeih kho lomi cu, na va nawl hmanh na ngeih kho lomi cu, na nu le pa nawl hmanh na ngeih lomi cu Pathian nawl cu na ngeih kho la. Nannih hmaiah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei ka kawh hna, cucaah nunnak kha thim tuah u, nanmah le nan tefa hna nan nunnak hnga ti. Nan hmaiah hin thihnak le nunnak kan chiahpiak cang hna, thluachuahnak le chiatserhnak i thim u, keimah nih control ti lo. Nanmah nawl bak, nanmah reih bak cang. Chiatserhnak thihnak man in ham lai. Nan techin fapar tiang in thluachuah hmuhnak nan ham lai. Phundang ka chim si ahcun Bible carel ding um, rel lo ding um, i phorhlawt ding um, toidor ding um, nawl ngeih ding um, ngeih lo ding um. Zeidah kan i thim lai? Duhpa um i thim kha cu chiatserhnak tlunnak. Cu ruangah nawl ngeih ai thimmi nih techin fapar tiang thluachuah kan hmuh lai. Nan hmai ah thihnak le nunnak ka chiah. Thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. I thim u. Nanmah nawl bak si. Bawipa nih a kan ti. Cucaah tuzaan i thawngṭha bia ngaimi vialte cu vancung pennak kan kawl cang lai i nan kawl lai ti cu mu a biapi bik nan chiah lai ti kha aw Mathai ngan paruk hme 33 ah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi bik biapi deuh in ruat u law nan hermi vialte hi Pathian nih neih lomi le pek khawh lomi ka nei lo. Nan fale a piangthar lomi zong ka piantharter khawh dih hna. Ziah mithi men pei nunter cu. Hika zawn ah chim ṭhanmi cu nanmah nih nan huahmi a si lomi thil ṭha salai kai palh Deuteronomy ngan paruk a hme hlei khat ah nanmah nih nan rawn eh, nan rawnmi a si lomi thil ṭha ṭha in a khatmi inn le nanmah nih nan huahmi a si lomi tikhur hna le nanmah cinmi a si lomi mitsur dum hna le olive thing hna chungah an luhpi i na ei in i na khim tikah khi tikah Egypt ram sal cannak in sal, uh, sal cannak inn a simi chung khan an chuahtu hna Bawipa kha na philh sual nak hnga lo i ralring tuah u a ti i ralring u ti Lai le a sifak tukmi kan si kha American ram ah i philh hlah u. Guam lei rami kan um, India lei rami kan um, Malaysia lei rami kan um. Lampi kan rak temtuarmi vialte le American phaknak ca dingah thla kan rak cammi vialte kha phil hlah u. Sifahnak ram in vawlei cungah American ah pinah kalnak um ti lo. Pathian zaangfahnak in ramkip ah Laimi umnak a kal. Cu hmanh ahcun American phanmi hi a sunglawi chinchinmi a si. Zeiruangah vawlei cungah powerful neihnak si. Kan passport hmanh nih an van zoh ah ṭhin an ci colhmi cu. Korea ah ka va kal. Taiwan ah ka va kal cu. Kan passport an zo bak hin an kan chon ning ai dang colh cu. Amak tak mi si cu. American phak hna i a zai lengmang mi innchungkhar zeitindah kan si khawh lai? Vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi lawmhnak, Thiang Thlarau pekmi daihnak timi pawl ka chim manh lai lo cah khan lawmhnak biachim tu hi chim ding a si cu. Ka khat hmanh zai hlah. Israel mi hna ramcar chung i an caam lio i Pathian an cung i a thinhan biknak kha an zainak aw kha dawk a si cu. Hi tluk cawhnuk le quality a luannak vawlei cung i ram ṭhawng bik a phan i a zai lengmang mi cu mifim lo kan si ko lai cu. Europe ram vialte khi zoh law annih cu tuak hmanh law Sweden te hna ka va kal tikah khin Khrihfabu lian bik an timi cu member zakhat an tlim ṭung lo. Norway cu ṭhiamṭhiam Denmark hrawng ka va kal viar tikah member a lian bik mi cu zahnih hrawng lawng si. Canada zong cu ṭhiamṭhiam. Australia belte hi American ram changtu si le nai ka va kalnak zong kha Khrihfabu lian bik veve an si le thongkal le zathum veve a lian cem veve an si ko cu. Le kei chim duhmi cu America a phanmi hawi hlei in thluachuah comi kan si cu. Ramdang ah hin Australia dah ti lo kan motor bantuk ai cit khomi tlawmte si te. Zero an nih cu lam man tin a fak tuk cu aw. Kha caah American kan phak hnu hin Bawipa nawl ngai tein um si law Bible ai ṭhen lomi Laimi cu Pathian ai ṭhen kho ding kan si lo. Bible ai ṭhen kho ding kan si lo. Pathian nawl ngai ding bak in Bawipa nih a kan sermi kan si. Cucaah kanmah nih atu zong ika khoika dah si kha Midland ka rak kalnak ah khan mu President Bush a pa le pawl nih G9 ruin an rak tuahmi pawl kha ka va zoh cu. Ka va zoh tikah hin ka thinlung zong a kuai dih. An nunnak an pek. An zinan khur cawmi vialte ka zoh ni lin khawh ning mu. Khua ka ruahmi cu ee American mifim pawl ram sertu pawl nih nunnak pek in nilin lakah ram an sermi pei kan nih free bak an hi ti bak an hi kan tlong len ko hi ka thilung ah ka khuai dih cu. Cuahcun hika kan umnak ram ah hin cu hlan bantukin kan nung ti lai lo. Pathian lei kam i kan hmuh kaunak ca dingah Bible hi a fim bikmi Bible ca si caah vawlei cungah Bible um bal bantuk hi um lo caah Pathian thuchawh si caah ka chim ṭhan lengmang ko lai. Nan Khrihfabu ah Bible ca nan rel hrimhrim cang lai, nan thawk cang lai. Ni chiar ten, ni chiar ten. Zarkhat voi hi si lo. Ni chiar ten rian ṭuan hau bantuk rian pakhat ah i chiah. Thlacam Pathian i chawnh. Cu lo cun Pathian le a ṭhannak ding lam pakhat um lo. Voi zeizat zong crusade tuah law nan ṭhang kho bal lai lo. Zeiruangah keimah kha Pathian a duh taktakmi tangka inn lo minthannak zong Pathian duh deuhmi ka si caah Laimi khuazei dah kan i tap ti ka theih. Tu ka chimmi zong ka kalnak Khrihfabu ka chim pengmi si aw. Zeiruangah nol peng hau, nol lo ahcun si kho lo. Tutan crusade a nom khawh ning ti, tlawmpal i mah ning ti si peng. Tutan cawnpiaknak cu Pathian thlarau ai phuang. Amu, khual ka tlawnnak zongah American ram ah hin pakhatnak Khrihfabu cu an kuai cu aw. An kuai tikah an ka timi cu kan Khrihfabu in evangelist min thang tam tuk kan sawm cang hna an ti. Healing power an nei, an kan tong, kan tlu, kan luak, kan luak laknak zong kan hmuh ko. A nuam tuk nain na kan cawnpiakmi vancung pennak cu kan rak pemh lo caah meeting kan tuah i fak tuk in kan i sik caah kan kuai dih. Kei nih ka kalmi cu pianthar tiang lawng a za lo, hallelujah lam tiang lawng a za lo, ngaihthiam nun. Ngaihthiam nun nei ahcun hodah ai ṭhen kho lai? Nu le va kan i ṭhen kho lai lo. Pa le fa kan i si kho lai lo kha. Ngaihthiam nun neimi lawng te i ton ah zei hodah ai si kho lai? An nih an pem lo caan kuai cu zeiti an cha chairman pa nih kum khat ah voikhat peng hi na schedule na kan chiah hau eh a ka ti cang cu kha. Na kan cawnpiakmi tuan tein rak thei selaw keimah hrim ning ka ngaihthiam dih hna nga le thluachuah zong ka co tuk hnga ti cu. Mi na ngaihthiam lan lo cu thluachuah na co bal lai lo. Na van ngaihthiam bak ah Satan a sung, thluachuah na co colh. Kha kha kong kha kan cawn te lai kha, kha kha Bawipa nawl ngeih si cu. I ngaithiam u. Jesuh nih vailamtah cung kan ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam u ti mi ngaithiam lengmang mi kha. Ngaihthiam cu kan thei ko e, sia chum kan ngaithiam kho lo hna e na ti ko lai e. Bible ca tampin rel ve a thla tampin cam hau. Rawl te hna van ul ahcun ngaihthiam nun kan nei cang cu kha. Cucaah hi ka na chimmi cu zeidah kan cawnpiak ṭhan? Oh si. Lai lei nan van kal tak cangmi Thantlang Hakha Thlualam ti lai ai ve mu. Hriangkhan rongrang vialte ka philh hlah u ti si ko. Kan tangka hmuhmi pawl zong lai lei a sifakmi mu mah chung ka si lomi zong kuat ding si ko cu. Thluachuah hmuhnak si. Keimah le bang cu vancung pennak ka pemh cang caah hin thluachuah ham ka thiam tuk cang le. Laitlang lei thlacam a ka cahmi pawl zong hi ralzaam an si caah thla ka campiak hlei hna lo ah khan tangka ka kuat chih lengmang hna cu. Chungkhat si lomi zong kuat. Evangelist ka hawile pawl zong hodah Bawipa sin thla ka cam hodah evangelist Kawlram ah a sifak cem ka ka thinlung ram a si ka kuat thluahmah ko hna. You know, kanmah thluachuah kan hmuhmi cu kanmah lawng nih lak ding si ṭung lo. Lai le pei kuat a sifakmi kha mu ka Pathian tangka zong khi tahchunhnak ah thongra khi hong ka cawi law in cawih hna ning law nan ka cham lo zong ka zeihmanh poi lo. Zeiruangah thluachuah ham zia ka thiam tuk cang cu. Vancung pennak cu tangka tlawmte si lo tampi ngaihthiamnak phian ah khan a thluachuah ngan tuk. Mi mi ngaihthiam zong a fate ngaihthiam tuk ol tuk to a lian tuk mi ngaihthiam a thluachuah ngan chin cang cu. Toidornak phen ah a nawl ngeihnak phen ah kha si ahcun hi kan a chim ṭhanmi cu Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi hna cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si tiah a ti hna. Izipt Israel mi hna kha Deuteronomy ngan 15 a hme 26 ah ka nawl nan ngaih ahcun zoh hmanh law Bible dang ah mu a phun a chim awk tam tuk. A duhnak khua ruah a surter i a duhnak a surter lo. A mak tuk kan Pathian cu. A piangtharmi innchungkhar kha a nawl ngaimi thluachuah kan co cuahmah hin a piangtharmi innchungkhar Bawipa nawl ngai lomi hi fasual neimi nan si te lai. Thinlung a dam lomi tangka thongkul 30 50 nei zong a diriam kho ti lomi thi tiang in vawlei par a tlanmi inn pakhat nei pahnih nei duhmi pawl nan si te lai. Nian ah ka chim cang ka American mirum paoh cu pei atu ah ai hngilh lomi si cu. Laimi zong a rum deuh paoh mi paoh hi a lung a lian deuhmi kan si cang hi. It lo le ei lo bak rian ṭuan mi si cang cu. A theipar cu a chiami lawng te tlai te ko lai. Bawipa kan kawl ti lo caah. Cucaah rai hi ka tlunter lai i ka nawl nan ngaih ahcun Egypt mi hna cungah rai ka tluntermi nih nan nih cu an tawng hna lai lo ti bak si. Ka duh tuk caah Bawipa kei cu na nawl ka ngai ko lai. Na nawl ngaih kai thim ka thi tiang na nawl ka ngai lai. Kai thim bak ve ka co cuahmah ve Bawipa na ka zaangfah. Jesuh nih cun a leh hna i nanmah kong a rak chim tikah hin Isaiah a va hmaan thiam dah. A ṭial bantuk tein mithiam nan si taktak ko. A ṭialmi cu hitin a si. Pathian nih aa thawh i hi mi hna nih an bia cun an ka upat ko, asinain an lungchung an ka hlat taktak. Annih nih minung serchommi nawlbia tu kha Pathian nawlbia taktak bantukin mi an cawnpiak hna caah an ka biak hi an caah zeihmanh san a tlai lo. Nannih nih cun Pathian nawlbia kha nan chiah riangmang i minung cawnpiaknak tu kha nan zul deuh. Cun Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i, nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawt nan thiam ngaingai ko a ti. Zoh hmanh u law, American kan rampi zoh hmanh u. American ram ram tlatu pawl nih zeidah an rak tuah? Sianginn kip ah huaihau tiang in Supreme Court ti khoika poah ah Bible law phungbia vialte an chiah dih. Atu cu a hleikhun in Obama chan ah American ai rawk dih. Khrihfa ram ai rawk dih. A kan deh cawh dih. American ummi kan si kan thei cio. Sianginn ah thlacam te hna ngah lo. Mi hna nan nawh hna ti hna. Nu le nu pa le pa zong nan um kho ti hna. Pawchung nau tha zong ah amah nih tuah dih. America nih a tuahmi paoh vawlei an i cawn dih. Vawlei hrawktu ka timi si cu. Le ka chim duhmi cu kha vialte kha an lak dih minung nih lawn suai chommi kha fel taktak an i cawnpiak i Bible law Billy Graham te pawl nih an i thimi Bible law hi an hlawt dih. An hlawt dih, an hlawt dih. Tahchunhnak ah Khrihfabu chungah bylaw le constitution kan suai zul dingah hihi um lo ahcun ningcang lo kan i hruai sual lai kan ti caah siseh-law kan a ṭha e a ṭha kan suai ding si. Kan zul maw? Zul bak sihmanhsehlaw kanmah nih kan suai chomi bylaw le constitution nain a biapi deuh ning Bible pakhat kan zul lo. I ngaithiam u kan i ngaithiam lo. Kan bylaw nih duh lo timi kan tuah kho lo. Constitution pi nih duh lo kan tuah kho lo. Bible nih i toidor u kan i toidor lo kha. Kan Pathian biak nih i check hmanh ṭhat i check. American pi zong kan i palh cuahmah. Cu lawng pei Billy kan fapa nih ti chim kha. Sianginn ah kan fale vialte hraw dih hna ti cu. Pathian um lo tein cawnpiak hna liberal lawng tein si ti cawnpiak tu hi. Ram hruaitu atu nai ngan tama pawl zong hi liberal lawng tein si ti kan rampi ṭha ṭhan seh ti kan duh ahcun a ti. Sianginn zong ah born again a simi cawngsia kan kawl hna hau ti. Ram hruaitu pawl zong a hrin ṭhanmi kan kawl hna hau ti cu. Va ngai ko ca Franklin nih chimmi kha. Cu man ah sianginn ah kan fale an hrawh dih hna. Cu lawng si lo private sianginn kan timi zongah a chungah liberal pawl an lut cang ee ti bak cu. A chimmi kha a ṭha bakmi si cu. Hika ah hin nan bawipa bawipa nan ti ko nain an uktu le nan siangpahrang nan ser nai sai lo. Cu pinah minung nih serchommi law paoh kha nan zulh i Bible law vialte nan kaltak dih. Nanmah duhnak tlinter tu kan i zuam i ka nawl bak nan ngai lo ti Bible nih. Eh, cathiang nih kan cawnpiak. Ho chimmi kan Bawipa Jesuh chimmi si. Prophet Isaiah nih Isaiah nih chimmi kha Jesuh nih a nolh ṭhanmi si. Marka ngan pasarih hme paruk ah. Ah, cucaah Pathian nawl mipiangthar pawl hi Bible ca kan rel lo tuk, thla kan cam lo tuk, nun kan cawn lo tuk ahcun kan tla thluahmah cang. Kan tlak thluahmah tikah Bawipa nawl kan ngai ti lo. Bible carel a thaw tukmi kha a thaw ti lo. Thlacam a nuam tukmi kha a nuam ti lo. Tikah telephone le TV te hna le ṭukmaṭak pawl an piahmi nih khan kan thluak an ei dih tikah kan chung thlarau lawmhnak te hna kan thlau. Hell ahcun kan tla lai lo nain nun chung hell a simi kan tam ngai te. Nun chung hell timi cu American phak zong i a duh a tling kho ti lomi, depression a neimi, stress a neimi, anxiety a neimi pawl hi ti bantuk tangka sal ah a tangmi pawl vialte kha nun chung hell cu kan si cu. Sining i lungtlingmi, nu le va i dawt tuk innchungkhar pianthar dih, Bible carel innchung a nuam tukmi pawl kha vancung pennak. Sining i lungtlin tenak a mu. Cu ruangah David siangpahrang zong Bawipa nawl ngei lo tikah David cu prophet a si. Milian ngan taktak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl ngei lo tikah a chung thlarau lawmhnak vialte a thlau dih. Nang zong Pathian thlarau cawlcanghnak a thei cangmi na si ahcun na chung thlarau ai lawmh ti lo cun na ro dih ko lai cu. Van lawmhter ṭhannak ca ding rawl hna hau fawi lo. Cucaah na kham lawmhnak chun a chuakmi lawmhnak ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawlzul duhmi ah ser ko tiah David siangpahrang nih Bawipa kha thlarau lawmhnak hal ṭhan. Salm 51 lehnak 12 ah Thiang Thlarau lamhruainak a thei rih lomi tu nih cun nan thei theng lai lo. Thiang Thlarau nih a hruai lengmangmi pawl kan nih pawl kha tuah ko law Thiang Thlarau hruai timi cu GPS man nih left hand right hand go ahead turn wrong a kan tuah cu aw. Bawipa Thlarau nih kan i palh tikah kan thinlung ka fa nai palh kan zulh awk lam ah kan hmuhsak lengmang mi hna Thiang Thlarau ai phuang lengmang mi pawl kha na chung thlarau ai lawm ti lo a cawl ti lo cun na rocar phet la kha kha khan rawl hna ul lo cun a fawi ti lo na chung thlarau lawmnak khan na mit na ven bantuk na ven hau e ka ti pengmi cu kha kha cu van kal tak selo cun Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti Efesa ngan pali relnak 30 ah Pathian in voi zeizat dah ngaih kan chiatter hnga nawl ṭhan zong kan thei lo hi na nupi ngaihchiatter tuk law nan i ṭhen lai lo nain inn chung a mui dih cang lai ei zong a nuam lo ih zong a nuam lo zeihmanh nuam ti lo zeitik dah a nuamh ṭhan kan nu ka dawt ka ngaithiam tiah kan nawl hna i kan mui kan langhter kan aw kan langhter kan tuahsernak kan langhter tikah kan i duhdawtnak a fek ṭhan kha bantuk khan Pathian in voi zeizat dah a cungah palnak na tuah a nawl zong nawl bal lo pi cu dah si khawh lai tuchan mi piangthar pawl hi Pathian duhning Pathian bia lo kanmah duh paoh Pathian kan biak cu aw lungput ṭhat lo bu ziachiat bu a cheh lo kuak zuk pa khai ni hmum pa kunya tuah pa mu kan Pathian biak ning Pathian ai lawm hnga maw ai lawm bal lo Efesa ngan pali relnak 30 ah khan kan hmuhmi si Pathian thlarau ngaihchiatter hlah u ti kei zong hi hotel chungah hin ka um le thla kan campiak lengmang hna nan Khrihfabu caah Bawipa zanzan phung ka chimmi ah na duh lomi ka chimmi um sual maw ka ngaithiam ka thinlung ka ruah sualmi ka zoh sualmi um maw ka ngaithiam Bawipa ka nawl lengmang ve cu thaizing ah thlacamnak kong kan cawn tikah tampi na pem te lai tampi na pem te lai an sual ruangah khan dan ka tat hna lai i palnak an tuahmi ruangah fungfek in ka tuk hna lai ti mi Salm 89 relnak 32 ah mipiangthar pawl hi pianthar nu sualnak tuah cu hell tlaknak si lo eh asinain kan nun chungah kanmah zong nih zun ve sualnak fak deuh le bang cu fale zong nih zun ve nu le va sualnak te hna cu ṭih a nung tuk mi an mitthli tla lak i tuah te hna ṭih a nung tuk cun tangka din fel lo te hna cu na luat kho lai lo cu timi luat khawh si lo na pianthar na pianthar bak ah hin aw na lut lai lo mah kha zong kha a caan a rem ahcun kan cawn te lai an sual ruangah khan hell ah ka thlak hna lai ti lo dan ka tat hna lai ah cun palhnak an tuahmi ruangah fungfek ka tuk hna lai ti kha ruangah pei ka ti lengmang cu kan dam lo e fung a ka ti lai kan fale an sual kan timi vialte accident kan tong kan timi vialte hi Pathian nih tinhpiakmi nih tuahmi lawngte si dih. Kan zaṭhinnak dingah Khrih hmai kan kunnak dingah Pathian mui kan hmuhnak dingah kan co bal lomi thluachuah kan hmuh khawhnak dingah Pathian nih tinhpiakmi nih a tuah dihmi si cu. Cun a cheu cu pum dam lonak te hna cu Pathian thiang thlarau bia kan simi kha ṭha tein kan ṭhekhiar lo caah a herh lo tiang an rawl kan ei. Zeiti lai vok thau te hna tam tuk na ei maw silole caw thau te hna tam tuk na din maw ilai rawl te khimpi nei pang lamang ko cun kha na thi kai lai cholesterol nei lai cu oh na paw puar lai na lung a mit lai cu. Kum 50 na tlin hlan ahcun ai thei tuk lai lo. Kum 50 van tlin ahcun zawtnak lawng tein chuak dih cang la mah kha thaizing kan cawn te la. Mah kha kha na pum thiang thlarau ṭha na zohkhenh lo ca biak na zohkhenh lo ca khan nawl ngeih lo man na co ti kha si mu. Kha a si ahcun ka kha sau tuk sual lai ca ka van kal tak lai i Israel mi hna cu ah aw mah kha ka chim hlan tiah keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai. Ṭhatlonak a tuah tikah minung fung le minung fapa hna tuknak vual in ka chimhhrin lai tiah David siangpahrang kha Bawipa nih a chawnh i Solomon kha cutin a timi si. Samuel pahnihnak a ngan pasarih a hme leili ah na fapa Solomon cu a pa ka si lai i keimah capa ka si lai ṭhatlonak sualnak a tuah tikah minung nih an fale chim ngai lomi fung in tuk hna bantuk keimah nih ka cawnpiak lai ti si ko. Pathian mi piangthar vialte hi Bawipa nawl kan ngei lo tikah kan tonmi tam tuk cu na thei kho lo le dawh si aw. Accident na tonmi hi sullam a nei. Keimah American ah kum 20 le kum hnih motor ka mawng cang kai pah bal lo. Ziruangah Bawipa thlarau nih a ka ven peng. Zeitik hmanh ah keimah lawng motor ka mawng bal lo. A thiammi lawng te le ne pa an thi ko hi aw. Chim ding cu Bawipa nih venmi si na duh ahcun Bawipa nawl ngai bakmi na si hau cu aw. Hika hin Amos a ngan pali relnak paruk ah Amos a ngan pali relnak paruk ah nan khua chungah mangṭam a tluntertu le nan inn chungah rawl ei awk ngei lo an tuahtu hna hi hna cu keimah ka si ti. Israel mi hna rawl ei awk ngei lo bakin ruahpi zong a surter lo i mangṭam in an tuahtu hna hi nan Pathian ka si ti. Sihmanhsehlaw keimah lei ah nan kir duh hlei lo ti. Hi Bawipa bia hrimhrim a si ti. Fasual neih zong i zeṭhit a thei lomi nu le pa. Accident ton zong i vanchiat a relmi. Zawtnak ton zong i chiatnak relmi a si lo. Bawipa nih hiti ka tuah ka hmai kun hna seh. Ka sin an kir duh hlei lo ti cu. Rawl ei awk ngei lo bakin Pathian nih tuah hna keimah ka si ti. Mangṭam fak taktak kan tuahmi hna keimah ka si ti. A cang sawh mi si lo. Tuah ko law Jerusalem pi kan timi khi Pathian nih kum 70 hna dan dan tat ko cu. Pathian thimmi Israel mi hi kum 4 hna dan tat ko hna cu. Kan nih Laimi zeitiang thla kan in ti hnga mu ṭihnung tak cu. Rampi thlennak ding zong ah hin aw zeṭhin pek dawh hau cu kan thei lo le dawh si cu. Sual ngaihchih rawl ul hi cu Bawipa nih a ka pek chim ka duh lo le si cu. A van chim ṭhanmi cu rawl ṭuan caan tiangah thla thum aa duh rih lio ah nan khua chungah ruah sul loin a khamtu cu keimah ka si ti. Rawl ṭha kan ei cang lai ee mangṭam a tlun tikah rawl ei on nei ti an thi dengmang. Rawl ṭuan caan a za dengmang cang ee tiah an i hnemh cuahmah lio ah an rawl ṭuan dingmi ruahpi sur lo bang Pathian nih a kham i ni linter tikah an thi dih. Keimah ka si ti. Hi zong ah hin keimah sinah kir nan thei lo. Innchungkhar kan nan tonmi Khrihfabu nan tonmi ni chiat te nan tonmi ah hin aw Pathian nih a lei kirnak ca ding a nawl ngeihnak ca ding tinhpiakmi nei dih cu. Cu ruangah ka chim lengmang mi cu pipu chiatsernak kong ka cawnpiak hna te ka chim tawn cu keimah tlanval lio misual ka si. Ka pianthar hnu zong ka sual thotho. Tikah Bawipa nih dan a ka tat lengmang mi kha um cu. Bawipa, dan na ka tat mi hi mu na ding tuk. Dan na ka tat lo ahcun na ding lo tinak pei si lai cu. Na duh chung rak ka tuah ka in lai. I sual sual i luat viar nga lo te. Na nawl ka ngai bak lai. Ka cungah na tlunter mi cu ka fale zong zeiti na tuah hna zong nangmah nawl thluachuah na pek nangmah nawl kei ka rian cu na nawl ngaih bak si. Ka co thluahmah ve thluachuah ka co thluahmah ve cu. Nai sual nai sual i alak ka thluachuah mu duh timi cu vawlei cungah a si kho lo. Vei mu thlarau lei ah Pathian aw zong na theih ve lo zongah Pathian mitthli zong na theih ve lo zongah miding fel pawl cu thluachuah nan hmu bak la vawlei cungah hin. Ai toidor mi ngei nun nei mi fel mi thluachuah nan hmu bak la. Piangthar mi ṭhalo pawl thluachuah hmu lo. Tu hi thil tampi ka chawnh lengmang cu. Rawl ṭuan caan tiangah thla thum te lawng ai duh nan ti rih lio ah nan khua chungah ruah sur lo khamtu keimah ka si. Khua pakhat cungah ruahpi ka surter ko lai i khua dang pakhat cungah cun sur lo in kumter ko lai. Lo pakhat cungah ruahpi ka surter ko lai, lo pakhat cu sur lo in ka tuah ko lai. Keimah nawl bak si ti. Cucaah tuzan i thawngṭha bia ngaimi Pathian dawtmi Khrihfabu kan nun chungah thluachuah kan hmuh kan duh, taksa thinlung thlarau dam kan duh, kan hrinmi kan fale thluachuah mun ah seh ti kan duh, zeidah kan tuah lai? A nawl ngei ding si ko cu. A nawl ngei kan fial mi har tukmi zong si ti ṭung lo. Har har nan ca har tukmi si lo ti ko kha. Cu ruangah nawl ngei cu zeitindah a si ne? Zeitindah kan thok lai? Kan tuahmi vialte hi Pathian nih a kan hmuh peng timi kha na lungput si hau. Khrihfabu chung i ek in na phiahmi zong, rawl nulmi zong, thla na cam zong, na ṭuanmi vialte hi Pathian ca bak ah ka ṭuan ti lungput na neih hau cu. Na nupi cung na tuahmi zong Jesuh cungah ka tuah. Zeiruangah Jesuh na tong kho ṭung lo? Na fa cung na tuahmi, na va cung na tuahmi zong Pathian cungah dawtnak in na tuah tikah nawl ngei tu takhan hramai thok cu le kha kha zeitindah ti Bawipa kan Pathian cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh ti ka uar tuk. Kolose ngan pathum a mele sari kai nunpi bak. Ka tuahmi vialte hi ka chawmmi Jesuh in ma ka tuah maw, hell tla dingmi hna zong nih ṭhatnak an tuah bantuk dah ka tuah ve sawsawh ka check cang. Ka nupi cung ka tuahmi Jesuh, ka chungmi Jesuh maw ka tuah maw, dawtnak maw ka tuah maw, ṭawi dah ka tuah? Thawngṭha ka chim tikah zei lungput dah ka chim, kai check peng tikah khata khan nawl ngeih kha hmasa ka kawl hmasat. Cu hnu ah kan chim ṭhanmi cu Bawipa nih a ka hmuh peng ti na ruah lai mu. Motor na mong zong an hmuh, vale nih hmuh hau lo, nupi nih hmuh hau lo, fale nih hmuh hau lo, nu le pa nih hmuh hau lo, pastor hmuh hau lo, Pathian nih kan hmuh dih. Khatiang kan Pathian kawl hmanh vancung rumnak na co lai, vawlei rumnak sawh si lo. Salm 139 relnak pahnih ah ka tuahmi vialte na hngalh dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte na hngalh dih ko hna ti. Rian ka ṭuan ah siseh, ka din ah siseh na ka hmuh. Ka tuahmi vialte na hngalh, na hmuh dih, na hngalh dih. Khrihfabu chung kan zertiannak zong Pathian nih hmuh dih, kan ṭhatnak zong Pathian nih hmuh dih. Vei aw, mi cung i ṭhatnak na tuah khawh ding ṭung lo cun ṭhatlonak cu tuah duh hlah. Nangmah an nenh te lai. Kan cawn te lai caan um ahcun mi lungfahter te hna cu ṭih a nung taktakmi mi mitthli tla lak an tuah sual hmanh na zun riureu ko la cu zun zun lo nga lo. Na thlarau sinin khuazeidah ka zaam khawh lai, na hmaikan khuazeidah kaa thuh khawh lai. Cucaah cun hika zongah hin Efesa ngan paruk relnak panga Sal hna, nan bawile cu ther le phang bu tein an nawl ngai hna u. Bawi Khrih rian nan ṭuan i thinlung tak tein nan ṭuan bantuk khan an nawl nan ngaih hna nak zongah cun nan lungthin tak tein ngai hna u ti. Na rian ṭuannak ah Mirang pa Spain maw minak maw zei bantuk rian na va ṭuan tikah Pathian thei lomi hell ta ding a si zongah Pathian nih a ka hmuh peng ko tiah fel tein an rian kha va ṭuan u ti kha kan cawnpiak. Le hi zeidah ka chim tawn ti si ahcun mah kha Baibal ca a bawmtu dingah sal hna nan bawile kha zeizong ah an nawl ngai hna u. An mithmuh lawngah an lungton i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u tiah Kolosang an pathum a hme 22 a kan cawnpiak. A pianthar lawngah ti lo. Pastor a si lawng evangelist lawng a si lawng a ti lo. Nan cunglei bawi an chiahmi hna paohpaoh tahchun ah Khrihfa pa kha santlai lo tein si zongah Khrihfa upa a ṭuan cang hnu ahcun a nawl te va ngeih piak ko ti kha si. Thluachuah hmuhnak si ti si. Na pastor kha zei bantuk a si hmanh ah a nawl va ngai ti kha si. Khakha Pathian nawl ngeih si ti si. Le a cheu cu hika zawn ah chimmi cu an mit hmuh lawng ah si loin ti. Zohhmanh u law van i check hmanh. Na rianṭuannak ah boss te nih hmunga nih i felter i boss te hmunga lo a chawngkhumi pawl kha a fel lomi pawl kha mi hrokhrol kan si cu aw. Boss hmu hau lo Pathian a kan hmuh. Kaka Pathian nawl ngeih. Cucaah motor kan mong tik zongah palik nih hmu zo i huamsam te mong palik palik nih hmu lo i rianrang te mong mi pawl kha mi hrokhrol bak kan si cu. Mah voi tampi ka nolh cu nanmah lak zong nan um la ti ka theih ruang ka chim cu. Keimah hrim zong vancung pannak ka pem hlan ahcun ka rak si ve cu aw. Atu ka duh nai sai ti lo. Motor mong ah palik hmu hau lo speed limit an tial dih. Zeirong le 75 an tial zulh ding ah. Sawmriat sawmkuan va zul lengmang hmanh an in tlaih te la le nawl ngai lomi hna covo na co te la. Na insurance kai la, an in tlaih nolh la, kai nolh la. Lihchim ngah lo. Sinain fel te na mongh i Bawipa nih a ka hmuh peng ko ti na mongh peng ahcun na monghnak a sau deuhdeuh lai, na credit a ṭha deuhdeuh lai. Kei zong motor pathum te Bawipa nih a ka pek le kei ka motor cu a chiami lawng te an si. Namah motor bantuk i ti van lam i a hnulei cuang zong pakhat lo. Asinain an i rawh hlan lo cu zeitik hmanh ka hlonh la lo. Sining ah lung a tlin tuk cang ahcun aw ka motor kai cawkmi 2002 khi zeilo khi Toyota Square khi sushi tamak si lo ka cawk cu aw. Atu kum hlei kua ka mongh cang cu ka hlonh bal la lo cu. Kum 30 ka mongh te ko la. Ka lung a tling tuk a ṭha kho tuk. Kei nih thil ka daw fawn le thiang ting ka tuah peng cu aw. Vancung pennak pehmi lo a lo rih lomi pawl cu nan motor ṭhat ko zong nan thlen peng cu aw. Nan rum tuk cang tiah kha cucaah cun American ram chung zong ah hin sualnak fak pakhat na tuah tikah an zoh colhmi cu driving record an zoh ti si aw. Driving record a ṭhami cu driving record a ṭhami cu hi cu ai chuah sual ti khi tampi a bawmh khawh ti si cu. Cucaah khan a cheu le bang cu nan duh paoh nan mong nan mong le an in tlaih hna cu a poi khawh ning nan ti cu poi hlah tlaih bak ding si cu tlaih lo tu kha poi mi si aw. Zurit bu motor mong hlah law tiah cu lawng si lo lamkam nih kan or rih camera an chia rih cu a cu bu zong ah cun rit bu mong ceu mau si rih cu aw tikah an tlaih hna cu nawl ngai lomi hna covo an co cu. Asinain kan nih nawl ngaimi kha cu fel tein kan mong peng cu a kan tlai bal ve lo. A kan tlai lo te kan record ṭha tuk i ka motor kha pathum a si ko nain ki insurance kha thlakhat ah a pathum ah zal sawm nga hrawng lawng si tuk hmanh. DC khi mo itro insurance man a fak tuk nak si aw. Ziruang cun kan i pah bal lo cu aw record a ṭha tuk cang cu. Cucaah cun keimah le bang nih ka timi cu zurit bu motor laimi a kaimi cu nan dawt hna ahcun plik au colo ka timi cu. Zurit lo man i i tluk ṭihnung mi zurit bu lulak i motor mong cu a kan thet pet la lo maw si lo maw? Kan i pa nih cang la cu. Dawt ci cu mah kha huat si lo cu. Kha an in zoh hna lio lawng an lungtong ding um hlah u ti. Paruknak ah khan mu. Sihmanhsehlaw Khrih sal nan si bantukin Pathian duhmi kha nan lungthin tak tein tuah u. Cun rian nan ṭuan tikah minung rian men ka ṭuan ti loin Bawipa rian ka ṭuan ti in thanuam tein ṭuan u ti. Khrihfa pa kan ṭuan zongah zei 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 kan tuah paoh ah sezung kan ṭuan zongah Pathian rian ka ṭuan ti lungput nei rian ṭuan law na rian ṭuannak company kha nangmah hmangin Pathian nih thluachuah pe seh. Khakha kei zong kai nunpi mi si cu Pathian rian ka ṭuan hlan deuh ah hin van chim ahcun tette khan ding tam tuk. Nannih hi kai hnawh si kan caan tawi si tikah tette zong ka khang manh lo. Tette khan ding a tam tuk cu aw. Kha mi vialte Bawipa nih mi vialte kha sal an si zongah miluat an si zongah thil ṭha an tuahmi ruangah khan laksawng a pek cio hna lai ti kha hngal zungzal u. Nannih bawi pawl cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan salle cungah khan um ve u. Tlerh le khonh kha hmang hlah u. Nanmah he nan salle he vancung i ummi Bawipa pakhat ta nan si kha hngal zungzal u. Cu bawi nih cun ahohmanh duhdanhnak um loin bia a ceih hna lai ti kha philh hlah u ti. Kan Baibal hi cu a ṭha tuk le sui le ngun nak ka duh deuh, inn le lo nak ka duh deuh timi cu. Hi Baibal ca rel lengmang ko zong mah ning te si peng zeidah si khawh lai. Hi van rel bak ah hin pei aw sal he pastor he mirum he president he sifak he kan tuah ning cio ah duhdannak a nei lo miat hna nei lo na bawi deuh na rum deuh tim lo nan tuah ning cio in bia a ceih hna lai philh hlah u ti bak ko hi ka van rel ahcun ka kuai dih a ze ka ti. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan nan pek hna lai kha philh hlah u ti. A mi ca chiahmi laksawng kan pek hna lai. A nawl a ngai bakmi ca chiahmi laksawng an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ee tiah kan cawnpiak. Cucaah khoi na zi ka van zoh pah lai mu. Aw, pakua le cheu tling man ti. Si atu kha kan chairman nih kha van chim le tlawmpal cu kai chap ko la mu keimah tin. Hika hin zeidah kan cawnpiak ti si ahcun ka van lak pah ko lai. Isaiah 48 relnak 17 ah Isaiah 48 relnak 17 ah Israel Pathian thiang nangmah an khamhtu hna Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna ka si ti Laimi vialte na ram thumnak a phanmi nan Pathian hi keimah bak ka si. Nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zul ding lam an hmuhsaktu hna keimah ka si, thluachuah mu na seh ti kan duh hna ti ai khat. Ka nawlbia kha ngai law ti ka hei duh dah. Pathian nih a nawl ngaih kan hauh. Hleiriatnak ah khan ka nawlbia kha ngai u law ti ka hei duh dah. Thluachuahnak cu nan cungah zeitik hmanh i a reu bal lomi tiva bantukin a luan in a luang zungzal ko hnga ti. Vancung thluachuah hi nan innchungkhar karah ka luanter lai ti. Ho nih? Bible nih. Kan Cathiang nih ti. Zeidah kan hau? Ka nawlbia ngai u law ti ka hei duh dah ti si. Thluachuah nan ti lengmang mi hi fale thluachuah e, fale dinfelnak, fale piantharnak e, tangka inn le lo nan timi vialte keimah nih ka neih dih ti bak si ko. Vei mu, Pathian tel lo i rum cu nan i phorhlaw ko lai. Inn ṭha nan nei lai, nan lung a lian lai, motor ṭha nan nei lai, nan lung a lian lai. Fimnak cawnnak sang nan nei lai, mi zei nan rel lai lo. Pathian tel lo rum ṭih nung tuk. Asinain vancung pennak pem ahcun rum deuhdeuh, toidor deuhdeuh, Pathian lo nun kho lo deuhdeuh, neihmi sian deuhdeuh. Ai dang taktak khi dawh si cu. Hika na chim ṭhanmi cu tikam a deng lengmang tu tilet bantukin teinak cu nan sinah a phan ko hnga ti. Vawlei pressure an petu hna vialte hi nan tei dih lai. Keimah hi zeihmanh a ka tei kho lo. Vawlei cung teimi ka nei. Zeihmanh a ka tei ti lo. Pathian ka kawlnak sau cang, rian ka ṭuannak sau ve cang tikah sau timi cu kei cu tawite ko nan thinlung dihlak tein ka kawl dih caah tangka nak zong ka kawl deuh, inn le lo nak zong kawl deuh caah ka co bak ve caah khan vawlei nih zeihmanh a ka tei kho lo. Zeitluk i ka kong an ka ceih zongah ka khiar lo, a ceih ko hna seh. Keimah a chim lo Jesuh man pen ceih cu. Poi lo ka ti ko. Ka nupi ṭap lak an ṭhuat zong ka ngaihthiam thluahmah ko hna. Ka thluachuah a ngan chi lengmang ko cu. Vancung pennak pemh cang ahcun mu. Tikah teinak hi nan sinah phan lai ee ti. Vawlei kan tei ko cu. Vawlei hi tluk a nganmi kan ketang kan chiah cu. Straight luklak nih teimi kan si lo. Kha a chim ṭhanmi zei ti? Nan fale cu ti nan tefa cu rilikam theset zat in an tam hnga i zeitik hmanh a rawk lo ding in ka ser hna hnga ti. Zumhnak nei lomi cu fa pathum kan nei kan lungrawk cang. Cawmken le vei kan ṭih tuk cang. Mirang pawl nawl i cawn ding si lo cu aw, Bible i zoh ding si aw. Kei zong rak thei lo caah khan mu kai palh chual cang cu. Fa pathum lawng kan nei le kan nu nih e ka dawt rian bawmh na hau, na ba tuk sushi dawn na tuahnak ah fa pathum lawng nei ding i tuah ko si ti le e ka ti sual cu. Ka ti tikah Bible ka van pem tik cu Bawipa ka nawl na kai that dengmang cu. Fa pakhat hi aw America nih fa chuakmi le bang hi ti aman a fah khawh ning hi citizen an si colh cu aw Laitlang an pei inn le lo zong zuar viar ka nan phak khawh lo hi. Hi ka bak i van chuah citizen si colh. Pathian nawl van ngaih ciammam ahcun kha thluachuah ka pek dih hna lai ti cu. Kan hawinu pakhat cu Thlantlang si le khuate lei ah khi ka khan um cu. Fa pakua bak nih hi. A cu ngakchia a min van chim cu ai dawh lo le mu. Mino te sari cu ka nau rawl hawn ka kawh cu zeitik tiang dah fale neih te la ka ti le Pathian nih a ka pek chung ka neih la ti. An motor bak hi ti biakinn motor a lian taktak mi Joe Biden nih tangka tlawmpal te fale caah kan pek hrawnghrang khan tam tuk tangka an hmuh. Check nih ṭhan tu ah hin a tom tom tangka an hmuh. Food stamp ei cawk lo an nei cu aw. An pa lawng nih rian an i nomh kho ning hi. A ka timi cu Bawipa sinah rawl kan ul i thla kan cam i ti. Fa tampi nei law ka nawl ngai. Na fale hi thluachuah ka pek dih hna la ti cu. Mirang pawl cu kan fim ngai te ko nain ti Pathian tel lo fim ṭihnung tuk le kan cawm kho hna lo ṭha te kan ṭhikhiar kho hna lo ti pathum lawng pahnih lawng an nei cu aw. Zumhnak nei lo bak mi nawl i cawn ding si lo cu. Fa pakhat nei nak ding ah pei thong kul thong sawm tu nan dih hi. Keimah keimah nih cun ti Mirang pawl an fim tuk nan ti mi hna an fimnak ka hmu lo timi cu. American rak ṭhang seh amah kan fim deuh men la cu aw. Cu hmanh ah Pathian fimnak kan nei rih cu aw. Zawng in minung kan chuak ti hna cu mifim kan ti ko hna la lo cu. A molh mi lawng deuh tak an ti ko cu. Kha ca khan hi til vialte hna nu ah hin chim awk pakhat te lawng um rih. Pathian cu ṭih law a nawl kha zul hna. Zeicahtiah minung cu hi nawlbia tuah awkah hin pei Pathian nih a rak kan ser cu a ti. Phungchimtu a ngan 12 mi leitum ah minung Pathian nih a kan ser hnawh chan cu a nawl ngai ding a kan ser tuah chan mi si aw. Pathian nih a nawl kan ngaih awk si kan ṭih awk si cu. Lai lei ah zeitluk zuri hmanh nih dawh thi ka ngam a duh paoh chuak an ti le an au cu aw. Ralkap pa sen nei lo pa te meithal van i be an lung zong fim viar cu. Zeilong an ṭih cu te. Hi ka zong ah nan supervisor nan ṭih, nan boss te nan ṭih hna, ṭih ding si ai, upat ding si cu. Khin nak khin Pathian ṭih deuh ding si cu. Keimah Pathian a ka zaangfah caah COVID-19 nan ṭih tukmi kha ka ṭih ṭung lo le. COVID-19 lio khual tlawng pengmi cu keimah lawng si cu. Khrihfabu an khar dih. Hohmanh khual an tlawng ngam lo. Keimah ka tlawng peng. A sawm zong zeitin ka sawm ngam ti si ahcun family ai rawk min tam tuk. Biakinn phak um ti lo. Innchung ai rawk tik tikah an ka sawm tuk nain ka nupi ka zaangfah ngainak cu khual ka tlawng le ka hong tlun a ka ṭih cang cu. Tuah ko lo ni zong hna tomtom an thi kho kan pawng ti si a ka ṭih tuk le khi ka zaangfah ngai ve mu. Ka angki te hna a ka phoiter ding le ka khin suk ding a chiah colh cu. Hiti na ti zong an ai hlei lo. Zawtnak kan nei lo Bawipa nih kham ko he ka ti tawn cu. Tlawmpal te van chim ahcun mu. Kawlram ah ka tlung i 2020 kum thok ka te ka tlun tikah kan tangka neimi cu ka va hlo thlu tangka kan nei lo caah khan ka hong tlun tikah kan nu lungre thei tuk cang eh ka dawt ve mu Pathian rian zong na ṭuan kho ti lai lo kei nih le 2019 rian ka ṭuan ti lo inn bill pek ding zong kan nei lo ti le a ngaihchia tuk cang cu aw bia ka leh ngap colmi cu ka biakmi Pathian hi kanmah bantuk si ṭung lo Peter kha sio va thla lo a ka chungah tangka tom na sio chi lai ti kha na thei lo maw ti ka thei ko ti Zau bawipa i phuang la ka ti cu. Sia chum nai khual na tlawn in nan Laitlang na tlun ah khan nangmah tangka ti na tlung ko lo maw ti tlung. Bengkhong an kal zel a pawt hlan ka si ko. Tlawmpal lo thongkua thonghra lu cu tuak man. Kan hawinu pakhat ina cu ken ra le uchum va neih ka za cang va neih ka duh cang le va hong ka hal piak ti le thong hnih a ka tial piak cu tuak man. A ka hal bak ve thla ka cam piak ve pasal tha bak ka pek ve cu. Le COVID-19 kan Pathian nih a ka mong cio atu tiang hi a din him kai din kho lo. Hiti chim te a ngei dawh lo nan mu. Keimah hi tluk hrut mi zirong dah kai din kho hnga lo. Ka aw Bawipa nih thluachuah pek lo zin dah an ka sawm zong ka sawm duh ṭung lai lo. Le Pathian nawl kan ngei ahcun kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek cu. Thla kan camnak mi zawn Bawipa nih damter na mi chung kan lunak thluachuah pek thluahmah hna cu. Mi thinlung a rawkmi a rem tuk tikah cun kha i din khawh si ti lo cu. Ka kha Bawipa nawl ngaih man a ṭhatnak si cu. Cucaah hi kan zeidah kan cawnpiak? Ah, a van sau tuk sual lai mu, ka lanhtak lai sau tuk cang. Ka lanhtak lai mu. Ah, Deuteronomy ngan 28 kha ka van chim ta lai, cun ka donghter lai mu. Deuteronomy ngan 28 ah hin Bawipa nih bia kan kammi cu Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte kha ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih aan chiah hna lai ti. Kannih hi Mirang holh kan thiam lo ee ti duh hlah. Kan fale hi Mirang holh kong an buai lo. Computer an buai lo, Lai holh an thiam hua ṭung lo. Kanmah chan ah thluachuah hmumi lawng si loin kan fale chan ah Mirang cungah Bawipa nih cawisan te hna lai cu. Zungthu bawi in cawn an ṭuannak ah cun Evangelist minthang, Pastor minthang, company pa sin tampi an chuak te lai. Khakha si nan duh ahcun kan i cawnpiakmi vialte tuah ko ca ti bak si ko. Bawipa Jesuh Khrih nan hmai dir lai lo. Ka nunnak ko ai hlan cang i atu hi mu ka van rat tikah ka chimmi a tuahmi paoh thluachuah nan hmuh ko lai nawl ngeih si ma kha. Keimah cawnpiaknak hmanh nan ngeih khawh lo zeitindah Pathian nawl nan ngeih khawh lai? A law strict tuk cu te. Cucaah Bawipa nan Pathian aw nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai. Cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih ahcun hi thluachuahnak vialte hi nan cungah a phan lai an zulh hna lai ti. Thluachuah hi a dawi pengmi si loin American tiang thluachuah kan dawi sinain thluachuah nih an dawi cang hna lai ti si. Ka duh tuk ca kai thipi bak. Kai nunpi bak ka co bak. Co bak. Na piangthar kawl ve. Rum zong i tim duh hlah rum hau lo. Atu nan sining rum si cang si oh hi pin a rum lam hau ti lo cu. Inn ṭha te pakhat nei zong i pahnih nei lam hau lo cu. Kha ka van kal tak si law. Khua chungah thluachuahnak nan hmu lai, lo chungah thluachuahnak nan hmu lai. Nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan sil, nan cawkkarhnak le nan tu punzamnak thluachuah pek an si lai. Ho nih Bawipa nih thluachuah ka pek lai ti si. Nan saṭil, nan cinmi a zeizong vialte kha Bawipa nih ka nawl in ngei cah thluachuah ka pek lai ti. Kan Pathian hi aw Putit kha bok rungrul tiang a control khawh dih hna kha. Malakhi ngan pathum ah chira chikat kong ah cawnpiak kha. Nan pu nan cinthlakmi ei dihtu rungrul man khi ka control dih hna lai ti cu. Amak. takmi si cu. Kei Saza Ṭialuk nih hla phuahmi ka uar tuk. Thi ah thi hnawh phu, nun ah nun hnawh phu Pathian bak si ko. Kai thipi kai nunpi ve, ka co bak ve. Bawipa nih a ka zaangfah. Kha hika ah chim ṭhanmi cu nan bawm le nan changreu ninnak hna cu thluachuah pek an si lai ti. Changreu ninnak haileng kha mu khikhi siseh nan chia sawsawhmi nan buk nan han zong thluachuah pek an si lai ti. Phundang chim cun nan bank te hna thluachuah pek an si lai ti si. Bawipa thluachuah kan pe law ti a nawl hau lo. A nawl ngai ko. A nawl ngai si kin ti tuah a timi tuah, tuah hlah a timi tuah lo. Bawipa nawl ngeih si ko cu. Cucu cu Laimi kan lungfiannak ding ka chimmi si le. Na ruah chih dingmi cu Bawipa nawl ka ngeih ahcun zeidah ka co lai? Ka ngei lo cun zeidah ka co lai timi ruat chih fawn. Kha tikah a hnu cun na kawl lai, na chung ai khum lai, a nawl ngaimi nai cang ti lai cu. Kanmah pawl zong kan kawl tuk caah kan co le a nawl ngaimi kan i cang. Nanmah an dotu hna nan ral cu Bawipa nih nan hmai ah a sungter hna lai. Nanmah doh awkah lam pakhat an ra lai i nan hmai lam pasarih an zam lai. Bawipa nih ka ṭhawnnak ka langhter lai ti si. Nan buk nan han hna le nan rianṭuannak kip ah Bawipa nih thluachuahnak kha nan caah nawl a pek lai i ti tuak hmanh. Pariatnak khan mu nan buk nan han le nan rianṭuannak kip ah sehzung nan ṭuan zongah startup nan ṭuan zongah zei rian zei rian te nan ṭuannak zongah Bawipa nih thluachuah nan ti lengmang mi kha nawl a pek lai i Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram chungah khan thluachuahnak pek nan si lai an pek hna lai ti. American ram chungah van thluachuah vawlei thluachuah nan hmu lai ti. Taksa thinlung thlarau dammi fanu fapa chimh ngaimi Ziah cu nak ṭha cu um ti hnga maw? Bawipa nan Pathian nawlbia kha nan ul i a lam kha nan kal ahcun nan sinah chiat a ser cang bangin Bawipa nih nannih cu amah ca miphun tiangah an fehter hna lai. Cun vawleicung mi vialte nih Bawipa min in kawh nan si kha an in hngalh hna lai i an in ṭih hna lai ti. Huham kan neihter hna lai, thluachuah kan pek hna lai ti cu. Ṭihnak lungthin miphun dang hna sinah khan power kan neihter hna lai ti si. Mah hi van chim ahcun saupi ding si cu mu. Nan tawi tein si ko seh. Bawipa nih nanmah pek awkah nan pupa hna sinah chiat a rak sermi ram chungah khan Bawipa nih nan pum theitlai, nan sril theitlai, nan vawlei theitlai ah tampi in an rumter hna lai. Kan nawl in ngeih bak ahcun ti nan ram ruah hi nan ram ruah cu amah le a caan te a surter hna lai. Cun zeitindah ti ṭhan? Nan kut rianṭuanmi cu thluachuah pek awkah Bawipa nih a ro khonnak vanhmun ṭha ti. A nawl ngaimi ca lawngah chiahmi vancung ro kha a ro khonnak vanhmun ṭha chiahmi kha an hun piak hna lai. Miphun tampi khan nan coih hna lai i ti. Chim phun dang kan chim mi tampi a bawm khotu nan si lai i Nannih tu nih cun mi kha rak ka bawm u timi nan si lai lo. Mi bawm khotu nan si lai ti. Cun van chim ka duh ṭhanmi cu American ram kan um cang caah American ram caah ṭhahnem santlai si zuam law thluachuah na hmuh lai. American benefit lawng co duh, food stamp ei peng duh, zeidah zeidah ei peng duh mu. American ram caah ṭhahnem santlai si i zuam law keimah pa American kum ruang American thluachuah hmuh bak si i zuam hmanh thluachuah na hmuh bak lai. Keimah nih kai nunpi mi si mak su. A cheu cu ka lei bawmh lawng kan duh peng cu kanmah nih pei ṭhek zong tampi in pek thluachuah munak si. Khata khan nan tuah ahcun a ti cu miphun tampi kha a bawm khotu nan si lai nain mi kha rak kan bawm timi nan si lai lo. Zeitik hmanh ah a hram ah um loin a cunglei nan um peng lai ti. Ka duh taktak. Bawipa nih nannih cu a mei le a si loin a lu an chiah hna lai ee ti. Bawipa nan Pathian aw kha fel tein nan tuah ni ahcun cu bantuk cu nan si lai ti. Sihmanhsehlaw a tanglei a chimmi cu kan nawl nan ngeih lo citcet ahcun nan cei lai. A van chimmi cu ti. Sihmanhsehlaw nihin ah kan pekmi hna nawlbia le phungbia vialte kha fel tein ul awkah Bawipa nan Pathian bia cu zeirel loin nan um ahcun hi chiatnak vialte nan cungah a tlung lai i an zulh hna lai ti. Chiatnak nih an zulh hna lai. Fasual nih an zulh hna lai. Thinlung retheihnak nih an zulh hna lai. Tangka duhnak a diriam kho lomi nih an zulh hna lai. Sining lungtlin kho lonak an zulh hna lai. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak a phunphun nih an dawi hna lai te khat. Cun kan a tawinak ka chim lai. A dang vialte ka laktak lai mu. A van leh dih caah khan. Nan 32 ah khan mu nan fale hna le ui nan fapale hna le nan fanule hna cu miphun dang pek an si lai. Cun chun nitlak in anmah ngei ah nan mit hram fak in khua nan cuan lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh nan tuah kho lai lo ti. Ka nawl nan ngeih lo ahcun nan fanu nan fapa hna hi Pathian a thei lomi miphun ka pek hna lai i an zun ngai nan mit hram zong fak dih nan ṭah zong zeihmanh nan tuah kho lai lo. Cu hnu ah ka van chap si ahcun kha an fale nih khan miphun dang an va chin lai, Pathian thei lomi va lai i miphun tlau nan thi dih lai ti si ko. Zeiruangah van le vawlei ser ko tu Pathian ka nawl nan ngai lo, nawl ngeih lo man lo nan co lai ti Israel mi hna fak pin a cawnpiak hna. Atu zongah kha bantuk kha minung tampi nih kan ton cuahmah cu mu. Cu ni ka zawn ah chim ṭhan mi ti ka van laktak thlum ca khan ka van rian ca khan Bawipa nih 48 nak ah cucaah Bawipa nih an thlahhnawhmi hna nan ral cu rawlṭam tihal puan lo le zeizong vialte herhbau cukmak in nan renh lai i an hrawh hna hlan tiang thir ngawngkawl kha nan hngawng an kolh an banh hna lai ti. American ram ah hin dinh caan hmu loin thihtak te ding thil khan nan buai zungzal lai i nan renh zungzal lai, nan thinlung nan thlarau zaw viar in hngawngkual an kolh hna lai ti. Tangka duhnak nih khan nan hngawng an tlaih hna lai. A hmun lomi vawlei kha fak pin in tlaihchan hna lai. Cu hngawngkual an kolh hna, Pathian nih ka tuahmi si ti. Kannih pawl hi sushi dawr zarhkhat ah tingkhat a man min lem khawh kan si lo. Tang Pathian in ka ṭuan ka zong an rak ka lem bal cu, lem timi cu an ka dawt tuk caah ka duh lo, keimah atu ka duh lo. Pathian pennak thawngṭha chim ding Bawipa nih ka thlah caah. Cu ruangah vawlei hi vawlei tleichit ah nan hngawng kawl hna nan luat kho ti lai lo e ti. Zeiruangah ka nawl nan ngai lo. A nawl ngaimi cu mu na tuahmi kip ah khong na tong lai kha. Bible ah chim ding a tam tuk te. Salm fungkatnak relnak pahnih kan hmu ko lo maw? An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu khan si, cu nawlbia cu chunzan an ruat ti. Kannih kan ruakmi cu tangka, motor, inn lo lawng te. Bawipa nawlbia chunzan ruatmi hna cu ti. An i lawmhnak kha Pathian nawlbia si. Tiva kam ah khomi thingkung bantuk an si ti cu. A caan hmaan tein thein tla an hna hring hno ti cu. A tangah zeiti an tuahmi kip ah khawng an tong ti cu. Atu keimah nih ka phak cu. Mizaw dam an hau damter hna. Mi thlen hau thlen hna. Zeidah tangka kher alang ai lang zungzal ko khuruat ko cu. Thil mi te tuah khawng ton fale siang kai na thil tuah mi khawng ton dih. Zeiruangah Bawipa nawl ngeihnak ah. Kha khan Bible bia hi a thuk tuk caah mi tampi nih kan pem lo caah a zut khomi a zut kho lomi tikuang tu khan nan hlawt i a zut khomi tikuang nanmah tein ni ser Bawipa nih kan ti cu. Thluachuah hrampi Pathian hi nan ka hlawt i nanmah tein vawlei par nan tlan. Tuak u law Matthai ngan paruk a me 33 a cung hrawng kha zoh hmanh. Hnipuan fan ei khuasak tintuk harnak lawng i a ruat pengmi hna cu Pathian a zum lomi hna sining si ti cu. Zu a si lai a zuangmi va khi rian an ṭuan bal lo ti hi cu a thuk tuk lam pem kho lo. Keimah ka pem bak cu kai nunpi bak cu. Vancung a zuangmi khi lo an thlo bal lo, zeihmanh an tuah bal lo. Pathian a cawm hna ti cu. Sihmanhsehlaw atu kan chan ah hin mu sushi tuahnak zongah zei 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 kan tuahnak kip ah khawng ton na duh ahcun Pathian nawl ngai ko ca. Pathian nih health department zong control piak dih ko lai. Tuah kho lomi nei lo, mai cu keimah nih kai nunpi mi si cu. Zei bantuk small business kan tuah, business kan tuah zongah khawng tonnak, fale siang khawng tonnak, fale siang kai khawng tonnak vialte zong hi zeizong vialte Pathian nawl ngeih ah hmuh khawh si ti cu. Cucaah hin lanhtak ka duh cang ka va rel i mu. Bawipa nih nanmah le nan tefa hna cungah khuaruahhar a simi temhinnak, a fakmi saupi ummi temhinnak le a fakmi saupi ummi zawtnak hna cu nan cungah a tlunter lai ti. Atu hi straight te hna kan timi si cu. Tangka tampi neih ko zong nan thinlung a zaw hi aw. Nan thlarau zaw hi aw. Ka khual ka tlawnnak ah pakhat nu kan fanu le bang cu khual i kai lio mi si le a straight tuknak ah a ban hi hika hika tiang a dih cu a dih tiang a nak dih cu. A nu nih innka king an ka lau le ihkhun cung tlak ka tla dengmang ti. Biakinn chungah a ceu tukmi ka ṭih ti. Cun zeidah si? Ṭingṭang an van tum ah ka lau tuk biak ka phan ngam ti lo ti. Nungak dawh te si cu. Hihi doctor te sin an ka damh kho bak lo ti cu. Rawl na ul lo cun dam kho ti lai lo hi. Rawl ni sirin ul ka til ni hra vul cu Bawipa nih damnak pek cu. Kha ruangah thaizing hi rawl kong kan cawng lai. Stress kan timi anxiety vialte hi a dam dih rawl camnak nih. Kha zong ka thaizing kan cawng hna lai mu. Kha si ahcun kan kan va kal ṭhan lai tlawmpal in mu. Cun wait. Nan rawk dih hlan tiang Bawipa nih hi cauk chungah aa ṭialmi zawtnak vialte le phunkip vialte kha temhinnak vialte kha Bawipa nih nan cungah a tlunter lai tiah a ti. Chikaten chikaten ka kawl duhmi te um le mu. Okay. 63 nak ah khan Bawipa nih nan ca ṭhatnak tuah le nanmah karhter a rak duh tawn bangin nanmah cung i rawknak tlunter le nanmah hrawh ah Bawipa cu aa lawm lai ti. Zeiruang ti sin ka nawl ngai law tiah kan cawnpiak lengmang na zei ah nan rel duh bak lo caah ka lung nan ka fahter tuk caah hin nanmah karlak thluachuah pek kan duh tuk hna bantuk hin nanmah rawh kha keimah nih ka tuahmi sa ka zo bak lai, ka lung a tling lai, kai lawm lai ti ko hi. Bawipa bia si, keimah bia si lo. Ṭih a nung tukmi kan Pathian, a lianngan tukmi kan Pathian, a nawl ngei lo rilmal tuak law uico man nih kan zuatmi uico man nih a neitu a kan upat cu. Chizaw man nih a kan upat cu, caw man nih a kan upat cu. Sermi minung mi piangthar i Pathian upat lo cu hru cikcek. A nawl ngei lo cu hru si ko cu. Bawipa fale hna, Pathian i biak sawn biak ding si lo. I biatak tuah hna si lo mu. Bawipa nih hin a zaangfahnak kan cung a phakter tikah cun vawlei hi kan ketang kan chiat a nuam tuk cu te. Cucaah nawl ka pekmi hna cu mah pei si ko cu. Kha-awng pemh thluachuah muh nan duh ahcun ka nawlbia hi zul ko hna u ka ti tiah Bawipa nih a kan ti. Nan hmai ah thihnak le nunnak ka chiah, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah, i thim u. Nan fale chan tiang thluachuah nan hmuh nakhnga i thim tuah u tiah Bawipa nih a kan ti. Cucaah zei kan ti ka nolh ṭhan lengmang ko lai. Pathian nawlngeih timi zeidah a si? Va le nawlngeih kha Pathian nawlngeih. Nupi le nawlngeih kha Pathian nawlngeih. Nu le pa nawlngeih kha Pathian nawlngeih. Pastor te nawlngeih kha Pathian nawlngeih. Rianṭuannak ah boss te hmuh hau lo, Pathian nih a ka hmuh peng, ralring te nun peng kha Pathian nawlngeih. Cu cu lo tuak law Pathian kan tong khawh lomi kan mual khawh khawh a nawl cu kan ngeih khawh lai. Kha bantuk ka si cu. Cucaah zeidang zeidang vialte nakin Pathian pennak cu kawl si law kan herhmi vialte cu hal loin fale pianthar a za lai, lung le thei lo Bawipa nih pianthar ter hna lai. Kei ka fale kong lung le thei ka nei bal lo. Ka nupi kong lung thei ka nei lo, zeihmanh lung thei ka nei lo. Inn le lo kong lung thei ka nei lo. Motor kai kai mong te kai pa suang pakhat ka ruat bal lo. Sertu Pathian a ka umpi ti hi ka theih tuk. A bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah leng hlah u. A bia nan theihmi cu a tuah in tuah u tiah a kan cawnpiak. Jeim a ngan pakhat hme 22 ah tuzan ah hin Bawipa nawl ngeih kong kan cawn caah Bawipa nawl ngeih cu motor na mongh tikah lam cungah na va cawn cang lai. Palik mu hau lo. Stop sign um dir ding si ko. Dir lo kan lam hman in tlaih ti la si aw. Ka khen na va cawn lai. Inn chungkhur karah zoh hmanh a har tukmi cu nupi le a fel tukmi sin in nun cawn cu a fawi ti la si aw. Nupi le chim ngai lomi sin bak ah nun cawn hau cu kha. Fa fel tukmi cu chim zong hau lu cu cawn hau lu cu. Fa chim ngai lo, biakinn phak duh lomi, na lung an fahtermi sin ah nun va cawng. A fawi ṭung lo ee nun cawn timi hi chim ol ti nan. Thi deng mang nun cawn pengmi khi kum hra kum kua kum hra nun ka cawn nu pei thong sim ah kai thomi si cu kum li nga si lo ṭung lo. Bible siang zong kum kua kum hra saupi in cawn hnu pastor si cu kha bantuk ka si ve ko cu. High school na graduate nak dingah kum le ni siang na kai ta cu vancung pennak i tuk matak in co khawh si lo. Rawl na ul hau, biatak tein thlacam hau, kawl ve hau cu aw. Cucaah tuzan ah Pathian nawl ngei ti kan chimmi hi a ṭha ti si lo. Tuzan bakin ruah colh thaizing ah rianṭuannak ah zei kan tuah ruah colh nupi le sungah van ruah fale vale cung van tuah van kawl cuma tikah a kum hong kal ti lai kum khat kum hnih hong phak tikah kan chimmi e hi ma si vei mu vancung pennak na pem tikah cun vawlei na tlaihchan ning hrim ai thleng ti lai. Phungchim na ngeih duhmi hi khamhnak hrawnghrang cu cu zeidah si lai? Thiang Thlarau rianṭuannak hrawng nai lawm ti lai lo. Zeidah si lai? Nun lawng te na kal cang lai. Ngaihthiam nun, toidor nun, a nawl ngeih, thinlung thian, Bawipa nih a duh tukmi kha vancung pennak cu ai thupmi si mi tampi nih hmu kho lo. Zeiruangah lo chungah thuhmi ro si ti cu aw. Lo chung i thuhmi ro cu ai thup le pakhat pa nih khan lo chungah a thuhmi si an hmu kho ti lo. Lothlo pa nih lothlawnak a vai hmu sual tikah cun a ṭhat diamond kha hmuh cang tikah a neihmi vialte a zuar a cawk bak ti cu ka cawk bak ve cu aw. Vancung pennak ka kawlnak in mi ngaihthiam ah ka kawl cu ṭah buin mi ka ngaihthiam thluahmah hna cu dinnak ka kawl kha toidornak ka kawl a nawl ka kawl tikah cun ka van co tikah cun kha Pathian ca sian lomi ka nei ti lo ka caan he ka tangka a zeihmanh sian lomi ka nei ti lo zeiruangah thluachuah vialte kaan um ti ka theih cang cu kha cu tikah a dih kho ti lomi thluachuah Pathian ca sian lomi kan nei ti lo Bawipa nih kan zoh cang cu kan ca sian lomi nei ve ti lo eh a le peng cu a dih kho ti lo ti hi Tuzan ah vancung pennak Pathian nawlngaih timi hi mu. A hmasa bik ah nawlngaih. Nawlngaih nih hrinmi cu toidor, mi ngaihthiam, dinfel. A theipar nih dawh tuk. Tuzan kan chimmi thawngṭha hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun caah zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.